Oke. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب. قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. وسبحوه بكرة وأصيلا. وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما. وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وآله المختار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya, kiranya dengan kesyahduan lantunan ayat suci Al-Quran, rangkaian acara kita malam hari ini diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Ibu, karena ini Maulid Rasul, mari sama-sama sejenak kita lakukan selawat badar. Untuk itu hadirin dimohon dapat berdiri sejenak, kita berselawat badar bersama. Ibu-ibu juga silakan kita berdiri semua, kita berselawat badar bersama, sama-sama kita mengikuti. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله. kasih. Mudah-mudahan seluruh jamaah yang hadir malam ini kelak di surga bersama Nabi Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin, kami persilakan dapat duduk kembali. Mudah-mudahan kumandang salawat pada kita malam ini dicatat oleh Allah sebagai sebuah amal yang dapat membantu kita kelak di yaumil mahsyar. Terima kasih. Sidang jamaah rahimakumullah, berikut sama-sama kita dengarkan sepatah kata dari tuan rumah sahibul bait, mewakili Masjid Haji Keuchik Lamiek Banda Aceh dan Kampung Lam Seubeue, Kota Banda Aceh. Dalam hal ini disampaikan oleh Imam Syik Masjid Haji Keuchik Lamiek Banda Aceh, Ustaz Haji Ridwan Ibrahim, S.Ag., M.Pd. Kepada beliau kita persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Rabbana subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman mahfuza. Pertama sekali, marilah kita memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kudrah dan iradah-Nya malam ini, Allah kumpulkan kita di masjid yang kita cintai ini untuk memperingati seorang hamba Allah yang sangat mulia, yang sangat kita cintai, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat beriringkan salam mari pula kita sanjung sajikan ke pangkuan junjungan alam, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawa kita dari alam kegelapan menuju cahaya ilmu pengetahuan untuk mencapai kejayaan dunia dan kebahagiaan abadi, insya Allah, di akhirat kelak. Yang kita hormati dan sangat kita cintai Bapak Ketua BKM Masjid Haji Keuchik Lamiek, Bapak Haji Kamaruzzaman, yang alhamdulillah beliau selalu saja memperhatikan hari-hari besar agar kita dapat bersama-sama merayakannya. Dan mudah-mudahan beliau dan seluruh keluarga senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kita hormati dan kita muliakan Bapak Ketua Tuha Peuet Gampông Lam Seubeue dan seluruh anggota. Yang kita hormati Ibu BLT Keuchik Gampông Lam Seubeue dan seluruh perangkat gampông. Yang kita hormati Bapak Imam, bapak-bapak, cerdik pandai, alim ulama, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah yang berhadir malam ini, semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan malam ini kita sangat berbahagia karena malam ini Ustaz kita Abiya Jeunieb jauh-jauh dari Jeunieb datang kemari untuk memberikan pencerahan kepada kita. Mudah-mudahan beliau juga malam ini dan seterusnya senantiasa dalam lindungan dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian yang kami muliakan, kami ucapkan selamat datang ke Masjid Haji Keuchik Lamiek. Mudah-mudahan kehadiran kita pada malam ini benar-benar dapat memberikan pencerahan kepada kita semuanya. Dan mudah-mudahan kita semuanya mendapat hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara kita memperingati lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panitia jauh-jauh hari, Bapak Ketua BKM mengingatkan kepada kami semuanya untuk mempersiapkan acara ini. Dan kami mengucapkan terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan sekali lagi semua yang kita lakukan ini menjadi amal ibadah bagi kita semuanya. Adapun peringatan Maulid kita pada hari ini adalah kita dapat memastikan bahwa peringatan Maulid ini adalah satu tanda syukur kita kepada Allah atas nikmat yang paling besar yang Allah berikan kepada kita, yaitu dengan dilahirkannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang kedua, hendaklah kita jadikan Maulid, peringatan Maulid Nabi ini untuk mengkoreksi diri kita. Bagaimana Nabi Muhammad? Bagaimana kita? Mudah-mudahan malam ini, melalui ceramah yang akan disampaikan oleh orang tua kita, Abiya dari Jeunieb ini, mudah-mudahan akan memberikan pencerahan kepada kita tentang bagaimana kehidupan Rasulullah. Mudah-mudahan kita semua dapat mencontoh kehidupan beliau. Yang terakhir adalah, hendaklah kita jadikan maulid, peringatan maulid ini, agar kita bisa juga bersama-sama berjuang untuk menegakkan agama Allah seperti Rasulullah dengan para sahabat-sahabatnya mati-matian memperjuangkan agama Allah sehingga diwariskan sampai hari ini kepada kita. Mudah-mudahan perjuangan kita semuanya akan kita wariskan kepada anak-anak cucu kita untuk di masa yang akan datang. Terima kasih Bapak Ibu sekalian yang telah berhadir. Mohon maaf atas segala kekurangan yang atas penyelenggaraan ini, dan mudah-mudahan kita semuanya senantiasa dalam lindungan dan rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita aturkan kepada Imam Syik Masjid Haji Keuchik Leumiek Banda Aceh yang telah menyampaikan sambutan seukampur siri mewakili Masjid Haji Keuchik Leumiek Lamseupeuen. Bapak dan Ibu, berikut kita saksikan penyerahan sedekah dari Haji Kamaruzzaman AKR SE ataupun Bang Memet untuk dayah anak yatim Rauhul Mudi Al Aziziyah, Jeunieb, Kabupaten Bireuen, dan langsung diterima oleh pimpinan Dayah Anak Yatim Rauhul Mudi Al Aziziyah, guru kita bersama Abiya Cidin. Berkenan di sini, ya. Silakan kita abadikan jika kita bermaksud untuk melakukan foto. Alhamdulillah. Yang ini langsung diserahkan oleh Bapak Haji Kamaruzzaman AKR SE ataupun Bang Memet, sedekah untuk dayah anak yatim Rauhul Mudi Al Aziziyah, Jeunieb, Kabupaten Bireuen. Mudah-mudahan diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, tiba saat yang kita nantikan, yaitu ceramah Maulid tahun 1443 Hijriah, bertepatan dengan 2021 Miladiah, disampaikan langsung oleh guru kita bersama, Abiya Jeunieb, pimpinan Dayah Anak Yatim Rauhul Mudi Al Aziziyah, Jeunieb, Kabupaten Bireuen, sekaligus ditutup dengan pembacaan doa. Kepada beliau dengan segala hormat kita persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil mab'usat wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa i'timad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wa qala ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basyiran wa nazira." Wa qala ta'ala, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi wa bizalika yafrahu." Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu la takhunu 'alallah wala ala Rasulillah, wala takhunu ala amanatikum wa antum ta'lamun. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam dan salam sama-sama kita panjatkan, kita mohonkan, kita ucapkan. Semoga Allah senantiasa menyampaikan, walaupun salam dan salam yang terkadang-kadang tidak begitu sempurna kita membacanya, semoga Allah tetap menyampaikan kepada Baginda Muhammad, dan insya Allah Rasulullah akan senang dengan salam itu. Kemudian, rahmat dan sejahtera sama-sama geutanyoe mohon bak Allah, beusabe-sabe Allah Ta'ala curahkan kepada mandum para al dan sahabat beliau. Rahmat dan keampunan semoga senantiasa Allah Ta'ala berikan kepada para alim ulama, para aulia, para syuhada di mana pun berada. Selanjutnya, doa yang sangat-sangat dianjurkan sesama kita umat Nabi Muhammad. Semoga kita mau dan selalu memohon keampunan dari Allah, memohon maghfirah, rahmah, wassakinah kepada semua muslimin dan muslimat, umat Nabi Muhammad di mana pun berada. Semoga dengan acara nibak malam yang mulia nyoe, geutanyoe tasambot selalu bergembira, walaupun tidak mesti di Rabiul Awal dan juga pada hari-hari yang lain, bulan-bulan yang lain, melalui pengajian-pengajian rutin yang tanyoe lakukan, itu juga maulidan. Jadi, bèk alergi geutanyoe ngon bahasa peuingat maulid. Bèk ubit that bahasa. Dalam bahasa geutanyoe, mungkin penafsiran jih berbeda. Memperingati Maulid Nabi dalam artian kita ingin mengingat kembali. Kita mengajak sesama kaum muslimin dan muslimat untuk berkumpul pada suatu tempat, yang pada tempat itu tidak ada kegiatan yang lain kecuali kita berusaha semampu, menyampaikan semampu, memahami terus-menerus sampai kita mengerti, mendalami apa saja kiat, pekerjaan, perkataan, sifat, kelakuan yang pernah dilakukan oleh Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan acara nibak malam nyoe, Allah Ta'ala ampunkan ubena dosa geutanyoe dan dosa kedua orang tua geutanyoe. Semoga Allah Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa yang telah dilakukan oleh umat Nabi Muhammad di mana pun berada. Semoga dengan berkat tapeurayeuk uroe lahé Nabi, secara khusus lagée nyoe, Allah Ta'ala memudahkan urusan umat Nabi Muhammad yang na dalam dunia nyoe, Karena geutanyoe maklum, tanyoe muphom, di mana-mana umat Islam uroe nyoe dalam keadaan tiada berdaya. Kenapa bisa jadi demikian? Karena kita sudah sangat jauh meninggalkan apa yang pernah disampaikan oleh Rasulullah. Semoga ngon na kegiatan-kegiatan lagée nyoe di mana-mana, khususnya watée buleuen Rabiul Awal nyang taboh nan secara khusus lé geutanyoe. Allah Ta'ala beri kesembuhan bagi mandum umat Nabi Muhammad yang dalam keadaan sakit, yang dalam keadaan susah, beuneupeuseunang keumbali lé Allah, yang dalam keadaan sempit, beuneupeuluwah lé Allah, yang dalam meucuet-cuet dengan utang piutang sehingga terbebani gobnyan bagi ibadat, dengan berkat mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan berkat pengajian-pengajian yang geutanyoe lakukan, kapan-kapan geutanyoe lakukan, itu adalah amal kebajikan. Semoga Allah memberikan kelonggaran dalam pekerjaan kepada umat Nabi Muhammad yang memang gobnyan dalam kesusahan. Takzim wa ikraman yang mulia kepada gurée geutanyoe imam masjid, para panitia BKM-nya yang ulôn tuan hormati dan ulôn tuan muliakan, Teungku Abang Haji Kamaruzzaman beserta keluarganya, yang ulôn tuan hormati bandum gurée-gurée ulôn tuan yang berhadir nibak malam nyoe, yang ulôn tuan muliakan muslimin dan muslimat, rekan sahabat, kakak-kakak, para umi dan bunda semuanya, wabil khusus yang memang kadang hana sempat berhadir dikarenakan na halangan ataupun sesuatu hal yang tidak bisa hadir langsung. Semoga dengan na live streaming dari rekan-rekan nibak malam nyoe, geutanyoe sama-sama bisa mengikuti, mendengarkan, walaupun kita tidak bisa memahami sepenuhnya. Karena tugas geutanyoe belajar, tugas geutanyoe terus membicarakan. Jangan pernah bosan. Walaupun mereka tidak mau mendengarkan, teruslah katakan, jangan pernah diam. Karena nanti pada suatu masa, pada suatu ketika, di saat mereka sudah paham dengan apa yang kita bicarakan, mereka akan menerimanya. Adak tanyoe jameun Teungku hana kita deungoe-deungoe langsong. Nyan ban tadeungoe kon tajak patéh laju. Teuma tadudoe-dudoe takalon, tadeungoe, tapunyueng-punyueng. Ngon tabeuet-beuet bacut-bacut, janji Allah Taala pasti neupeutrok. Watée geutanyoe ka trok bak tingkat neuakui lé Allah Taala salah seorang daripada hamba menurut keadaan geutanyoe. Tapi meunyoe tapeugah droe teuh hamba Allah, malée teuh that. Tapi adak malée peugah jih. Kadang bak tapeugah-peugah nyan geuteurimong mantong lé Allah. Apabila Allah sudah benar-benar mengkehendaki itu hamba dalam kebajikan, "Iza aradallahu bi 'abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsi," maka Allah akan memberi keyakinan di dalam hamba yang telah Allah Taala pilihkan dalam kebajikan. Hamba itu akan selalu merasakan penuh dengan kesalahan, penuh dengan kekurangan. Kita tidak lagi melihat aib dan kekurangan orang lain, tetapi kita selalu meyakini kita adalah manusia yang paling jahat yang pernah hadir ke dunia. Tinggal geutanyoe uroe malam nyang na bak babah teuh, "Astaghfirullahaladzim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Geutanyoe han tajeuet boh nilai gob. Meunyoe tajeuet boh ukuran gob, nyan geutanyoe mantong tameusifeuet brat ngon hana brat meunurot tingkat. Mantong tameusifeuet dengan sifeuet syaitaniah. Karena yang berani mengukur orang lain, makhluk yang lain lebih baik daripada dia, hanya syaitan laknatillah. Iblih jameun nyang beuhe peugah, "Lôn leubeh göt. Inni khairun min. Saya ini lebih baik daripada dia, ya Allah. Kenapa Engkau perintahkan aku untuk bersujud kepadanya? Aku lebih duluan ada, ya Allah. Dia barusan Engkau ciptakan. Kenapa mesti aku tunduk kepadanya? Lôn leubeh göt ngon jih." Nyan sifeuet nyan teungku sifeuet Iblih. Sehingga cara tapeugah jih ngon tabeuet, tabeuet, tabeuet. Peue lé makna beuet? Beuet nyan bai'at. Beuet basa Aceh, bai'at basa Arab. Dalam bahasa Arab geukheun bai'ah. Apa itu bai'ah? Perjanjian, pengertian, ikatan janji kita dengan Allah, ikatan janji kita dengan Rasulullah. Tanyoe nek tanyoe, nek tanyoe ureuëng Aceh. Le teungku bahasa Arab nyang geupeu Aceh. Karena mungkin nanti keuneuk peugah ngon bahasa Arab han geuh pah. Oh, keuneuk jak. Keuneuk jak beuet. Seubeutôi jih nyang payah jaweueb, ho keuneuk jak? Lôn keuneuk jak ikot bai'at. Peue lé bai'at nyan, nyoe keu lagée geutanyoe nyoe. Geutanyoe beureuh jih meuseue cuntoh. Na ureuëng peugah bék tinggai-tinggai seumayang, nyan geutanyoe meunyoe tatinggai seumayang, udeb teuh meulimpah susah. Kalau engkau berani meninggalkan salat, maka engkau telah meninggalkan ketenangan, ketentraman dalam jiwamu. Orang yang tak mau melakukan salat, maka kamu akan terus terpuruk berada dalam dunia ini. Engkau tidak akan pernah merasa nyaman di hati. Tapunyueng-punyueng treuk. Ka treb teungku ureuëng peugah-peugah ata nyan. Tapi tanyoe mat até watée nyan takheun. Bah susah lôn, kacok seunang keu kah. Hana kuaja lé. Ilôn meunyoe mantong raja imum chik nyan hana kuseumayang nyan. Laén hana sih. Artinya geutanyoe taingkar kebenaran nyan. Tapi lama-kelamaan, lama-kelamaan tatunyueng-tunyueng, tatunyueng-tunyueng, dudoe takheun. Droe ku mulai uroe nyoe han kutinggai lé seumayang. Nyan ka ilôn bai'at bak geutanyoe. Jadi bai'at Nabi beureuh jih dengan para sahabat Nabi neupeugah, "Mulai hari ini, mulai uroe nyoe, hai sahabat lôn, siapkah kita berjanji dengan Allah?" Siap, neupeugah lé sahabat. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Itu ikrar pertama. Selanjutnya Nabi neupeugah, "Mulai hari ini," geuseuôt lé para sahabat, "Kami berjanji atas nama Allah." Neuseuôt lé para sahabat, "Kami berjanji atas nama Allah, dengan saksian para malaikat dan para rasulnya Allah." Lé para sahabat geuseuôt lagée Nabi peugah, "Kami tidak akan lagi pernah mau menzalimi antar sesama sahabat, antar sesama teman. Mulai hari ini kami bersumpah dan berjanji dengan nama Allah, kami akan meninggalkan semua yang bentuk maksiat. Mulai hari ini kami berjanji dengan nama Allah, kami akan terus memerhatikan apa yang ternilai dalam ibadah untuk memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala." Sabe-sabe teungku ata nyan kon sigoe bai'at, cukup leugoe bai'at nyang neupeugét lé Nabi dengan para sahabat. Sampai-sampai, nyan, trok bak uroe nyoe, mantong na salah saboh peureudée bak kayée nyang geuboh nan bak kayée nyan Syajaratir Ridwan. Ataupun dalam bahasa lain, geuboh nan dengan pohon bai'at. Kon pohon sabi. Jadi na tangieng lé geutanyoe bak FB, kana igamba bak kayée raya ipoto, nyang iboh nan bak kayée sahabi, geukheun keu bak kayée nyan bak kayée sahabi, karena Nabi bak neujak bak saboh uroe, neumeurului dalam iyup bak kayée nyan karena uroe tarék that, dan bak kayée nyan sampai dengan uroe nyoe mantong udeb. Ribuan tahun yang lalu dia masih hidup dan pohonnya terus membesar. Karena bak kayée nyoe dilindung Rasulullah, sehingga geukheun nyan adalah pohon sahabi. Artinya, dia mau bersahabat dengan Rasulullah. Kon kayée tu, batée-batée ya dum. Ha. Jadi nyang taneuk peugah, meunyoe tanyoe alhamdulillah nyang ka neupeumudah urusan lé Allah, nyang ka pernah neupeutrok langkah tanyoe lé Allah Taala u tanoh suci Meukah takheun. Ha. Jadi meunyoe trok tanyoe keudeh u Meukah, lheueh tajak u Arafah, dudoe tanyoe tajak u Mina, óh lheueh nyan tamabit, Watée ka lheueh tamabit lé geutanyoe tajak rhom jamarah. Nyang lôn peugah bak droeneuh bacut, kadang-kadang meunyoe na tajak ukeue tajak eu, sabab hana soe pinah. Sampai ngon kiamat hana soe keuneuk pinah, ka lheueh Iki pinah, meuninggai awak-awak pinah. Paneuk umu, hai ka trok ajai. Jamarah ula, jamarah wusta, jamarah Aqabah. Meunyoe tadong inoe bak teumpat rhom jamarah Aqabah, jamarah teurakhir, tadong inoe, tapeulikot ngon jamarah. Sabab tadong kan dari sinan tadong tarhom keudeh, tacok na batée tarhom keudeh. Nyoe bék tangieng keudeh, tapeulikot ngon. Meunyoe bahasa tanyoe tangieng keu timu lah. Meunyoe keudeh keu barat. Watée tadong tanyoe inoe, bék takalon deungon mata nyang datar deungon lagée nyoe. Kiban cit lagée nyoe tadong tangieng keunan. Agak seumirong. Meunyoe teukeudi ka tangieng keunan, meutuléh bak jalan. Na pamflet raya sikrek, warna ijo. Mabda'ul Mina. Ha, watée ituléh, ha, anda memasuki kawasan Mina. Nyan dari sinan takalon, lheueh tangieng keunan, taputa teumata keudeh bacut treuk, nyan lagée inoe taduek, nyan meunan teumirong. Teumirong ju keunan nyan hana salah, ha, tabileueng leubeh kureueng. Leubeh kureueng sang 200 meter ka trok bak teumpat itimoh bak kayée nyoe. Jadi na bangunan, bangunan nyan uroe nyoe ka teupagar. Ipageue keunan pageue kawat ambek lewat-lewat ureueng. Tapi awak Turki ikoh katanya. Ipeulisi Meukah nyang jeuet that meunyoe awak Turki ikoh. Pakon awak koh takue nèk jih jameun. Sabab nyang na prang Meukah jameun, watée kerajaan-kerajaan, ha, nanggroe Arab nyoe na pernah diprang lé Turki. Jadi awak Turki agak bebas bacut jih. Hai, bah nyang galak, ijak, aju, ho nyang seunang ni. Meuhi hana that peraturan ka. Lagée awak Inggris jak u Malaya. Ha, na hak rehman BU. Ha, sabab nèk jih jameun awak poh u Malaya. Ha, mang Belanda teungoh hai jijak u Aceh, sabab mantong tinggai tu. Meunyoe. Ha, meunyoe. Jadi, nyan mi teukeudi tatreun keunan, tatamong treuk lam pageue, pageue nyan hana jeuet tamong. Karena teupagar. Na bangunan nunggu, bangunan jameun. Bangunan jameun, bata, batu bata yang tak ada plasternya. Tapi ka mulai duroh-duroh, ubong hana. Hana rayeuk, nang meunyoe teukeudi hana salah lôn kalon, meunyoe lôn kira-kira 10 meter kali 10 ataupun leubeh bacut. Na pageue. Pageue kawat nyan, kawat raya-raya nyan, kawat musôk-sôk nyan. Nyan dalam kawat nyan, dalam pageue kawat nyan na bangunan saboh. Nyang bangunan nyan dudoe barô na, awai hana. Awai hana bangunan nyan. Karena teutajak u Arab geutanyoe kon le takalon meuseujid kok toe-toe kah. Ék nan tajak ka seumeujid. Saboh takongan treuk ka meurumpok seumeujid, blah wie seumeujid, blah gunong seumeujid. Na seumeujid Khalid bin Walid, na seumeujid Usamah bin Zaid. Geupeugét masjid, artinya tempat para sahabat beribadah. Watée ka dudoe-dudoe jih, pat-pat nyang tinggai sahabat, geupeugét lah keu masjid, karena di sinan pernah tinggai ureuëng-ureuëng nyang sangat neupeucayai lé Rasulullah. Lagée di Madinah, na masjid Abu Bakar, na masjid Saidina Ali. Ha, di samping seumeujid Ghamamah. Meunyoe tajak keunan seumeujid Ghamamah, nyoe intang nyoe seumeujid Abu Bakar. Awai rumoh Abu Bakar inan. Oh watée ka dudoe bak teumpat tinggai Abu Bakar karena hana lé ureuëng duek, untuk melestarikan itu tempat supaya bék ijak duek lé ureuëng barangkasoe karena inan meusoe-soe duek beureuji, geupeugét lah masjid bacut. Walaupun hana teupeudong Jumaat, walaupun hana ureuëng seumayang. Ha, nyoe bak masjid nyoe nyang daerah kawasan Rhom Jamarah, inoe Nabi na seumayang inan na leubeh kureueng sigoe minggu leubeh ateueh anoe nyan geuseumayang. Meunyoe teukeudi tajak singoh, nyoe kon kai buka lom meugah-meugah. Ha, tameudoa bék na lé masalah. Tawa nyang trok langkah, insya Allah. Nyan meunyoe tatamong keunan mantong na abéh, mantong anoe jameun. Anoe nyan anoe gurun Sahara. Tatamong ju keunan u dalam nyan, meunoe idong. Jadi yang hebatnya Rasulullah, yang hebat di antara kemuliaan nyang na bak Rasulullah, Nabi intan nyan neuseumayang timang ngon Jabal Abi Kubais. Jabal Abi Kubais nyan ban mantong uroe nyoe ka ipeumiyueb-peumiyueb watée ka na Menara Jam. Sigohlom iteubiet Menara Jam, kiblat ureuëng seumbahyang nyang hana deuh ngieng Ka'bah hadap bukét nyan, insya Allah timang ngon Ka'bah. Nyang dalam kitab meunan neupeugah. Jadi, jiôh Teungku Arafah deungon Ka'bah nyoe. Nabi inoe neudong mihrab, mihrab Nabi dong imum, teumpat Nabi dong imum, para sahabat geuikot mandum. Watée nyan hana bangunan, seumayang ateueh anoe nyan. Watée takalon uroe nyoe timang memang ngon bukét nyan. Dalam masjid nyoe kheueh Teungku na bak kayée sikrek. Ilôn pih pun hana lôn teupeue cit. Na gurée lôn geupeugah. Neukheun bak lôn. Hana geuhôi biya, sabab aneuk keu lôn. Geuhôi nyan. Nyoe nyang trok geutanyoe singoh beungoh tajak u Kulat nyan. Na peue bak peuleumah bak kah, bék ka baca-baca trok lam Quran, nyoe bak peuleumah ngon teuka. Oh jeuet mu. Ho tajak, jiôh bacut. Neutanyong ureuëng nyoe geutem jak, mu hana, hana tajak dua teuh. Dudoe teupeugah-peugah na si ureuëng nyang tem ikot. Na kayée ubé noe Teungku peureulée jih. Nyoe ubé noe, ubé noe bak kayée. Tapi bak kayée nyan kayée gob. Ukeue-ukeue kayée nyang tinggai, na ét noe tinggai deungon tanoh, deungon abée nyan, ka itam, ka lagée Adam. Geupeuleumah trok bak lôn, nyoe inoe Nabi geuduek jameun. Dan intan nyoe kheueh asal keujadian, dasar keujadian ureuëng nyang ihram bagi nyang agam pakai selendang berselang di bahu. Jadi tanyoe ureuëng agam kan meubalot, meubalot ija rida ateueh bahu teuh, di bahu. Nyoe iyup bak kayée nyoe phon keujadian keuputusan. Geutanyoe na tadeungoe dalam seujarah, Nabi ditawan lé peureute Abu Lahab. Neuteubiet Nabi di Madinah, reuncana neujak kubur haji. Watée trok keunan idrop lé peureute Abu Lahab. Idrop lé peureute Abu Sufyan. Lé peureute kafé-kafé nyang memang jih nyan reuncana jineupeue abéh Nabi. Teutapi hana jiteujeuet beurangkaho. Pakon? Kareuna sahabat nyang jak dari Madinah meuribée droe. Watée Nabi neutamong u kota Meukah, watée Nabi neujak keunan u Arafah, nyan intan nyan itu. Jadi, uroe nyoe idrop, Nabi hanjeuet jak saho ka dikeupok. Peugah Nabi hana payah lawan. Lam kawan nyan na Saidina Umar, na Saidina Abu Bakar, ramé-ramé na. Watée Nabi ka dudoe neupeugah lé Nabi, "Peugötlah perjanjian." Sehingga bak kayée nyan geuboh nan bai'ati syajaratil bai'ah. Geuboh nan bak kayée nyan bak kayée bai'ah. Karena jih sebagai saksi. Termasuk saksi bai'ah nyan keuh bak kayée nyan. Bak kayée nyan mantong tinggai hingga ngon uroe nyoe. Keuneulheueh buet nego-nego, damé-damé, peugah meunoe, peugah meudeh watée haji ka seumpet. Karena memang sikarab trok watée wukuf di Arafah. Neupeugah lé Rasulullah, "Kamoe woe keunoe kon jak balah deundam, kamoe kon jak muprang." Meunyoe bahasa tanyoe, "Kamoe woe keunoe, reuncana kamoe jak peubuet rukon haji." Hasil keuputusan musyawarah jeuet. Meunyoe beutôi awak droe keuh kajak kajak peubuet haji kon kajak prang kamoe, keubah seunjata. Keubah teupanah inan. Keubah tombak, keubah panah, keubah peudeueng, nyan inan keubah. Hai na ureuëng jaga, neupeugah lé Rasulullah, "Jangan mereka pikir kita takut." Bék ijak pike lé awaknyan, itanyoe iya teuka hana peudeueng. Man kiban hi ya Rasulullah, geutanyoe tamong deungon pakaian nyang lagée nyoe macam. Ikalon boh sapai Saidina Umar nyan di raya. Nyan di antara hikmah pakai bajée ihram deuh bahô, bék ingieng lé kafé, ipike ureuëng Islam nyoe tuyul. Ureuëng bangai geutanyoe, ipike geutanyoe nyoe hana keukuatan sapeue. Nyan watée nyan ka trok watée peuleumah nyoe. Dan ka lheueh dicuba ata nyan dia ubah. Ka lheueh dicuba ata nyan reuncana ineuk pineuk. Imé alat berat. Reuncana dineuk runtuhkan. Sekalian pada waktu mereka meruntuhkan, pada suatu ketika mereka menghilangkan jejak-jejak Rasulillah. Rumoh Nabi ipinah. Rumoh teumpat Nabi terlahirkan ke dunia. Rumoh Siti Aminah nyang neukeubah lé ayah neuh. Nyang uroe nyoe meunyoe teukeudi tajak u Makkah, tadong di masjid, tangieng keue keudeh, inoe teumpat nyoe, inoe teumpat tarai, tangieng keudeh, ho takalon, takalon lé geutanyoe keudeh u neun, meunyoe teukeudi taneuk woe Safa, Marwah, taneuk woe Marwah, ataupun sira tajak keudeh bak Safa, takalon keudeh na bangunan guneng. Nyan rumoh dasar. Awai peuleupeuek peurumoh, nek-nek tanyoe baroe jih, teugeujak, até ka trok Makkah, geujak ngieng ata nyan. Geujak kalon rumoh Rasulullah siat pat. Ka lheueh dicuba pinah. Tapi hana hati, hana idin Allah Taala. Walaupun peue-peue laén le that ka ipinah, nyan sebagai bukti nyang bahwa Nabi kon neumudeb dalam keuadaan seunang. Para sahabat geuseumayang kon ngon na neupaké alas. Hana musala. Kiban geuseumayang para sahabat, sahabat watée nyan neuseumayang deungon hana tapeuna. Jadi untuk geuabadikan buet Nabi, Nabi na pernah tinggal inan geupeugöt masjid sebagai alamat. Soe nyang peugöt? Peureuti raja-raja dudoe, peureuti khalifah-khalifah dudoe. Ka. Jadi, tanyoe malam nyoe, nyang taneuk peugah lé geutanyoe, malam nyoe memperingati Maulid Nabi. Peue maksud peuingat Maulid Nabi lé? Nyoe watée treb han ku teukeudi meunyoe tiba-tiba lôn piôh nyoe, kon beungéh lôn keu ureuëng droeneuh, ataupun memang han lôn tem, kon. Nyoe ék ka trok, alhamdulillah that. Ban lheueh tapeuleueh impui dah. Gohlom jeuet dudoe, mantong ban lheueh keunong jaroe. Karena lelah mungkin. Jadi nyoe karena ka lheueh janji, ka lheueh janji ngon abang, janji ngon rekan-rekan inoe di Banda Aceh, lôn peugah insya Allah. Meunyoe ék na watée geubri lé Allah, jeuet. Sira lôn jak u Banda Aceh na acara meunyoe sehat, tapiôh bak masjid, tameuduek-duek siat. Jadi alhamdulillah nyoe jeuet takheun. Jeuet takheun ka trok. Tujuan tapeugöt maulid hana leubeh daripada duek pakat beuet peugah seujarah. Dan ata nyan peunteng. Teukeudi meunyoe meuseue geuh, geutanyoe hana pakat, hana pakat lé peugah-peugah maulid, nyoe sipeue-peue gadôh nyoe. Geutanyoe hana tapeugah salah ureuëng nyoe, hana peugah salah ureuëng jih. Nyang tapeugah lé geutanyoe pakat peuingat uroe lahé Nabi. Nyang nyan na neusagai Maulidar Rasul. Yang perlu kita garis bawahi, kita meyakini Nabi Muhammad telah terlahirkan. Dan tanyoe tapeucaya selaku ureuëng beriman, Nabi Muhammad itu Rasul Tuhan. Nabi lahé u donya, ayah Abdullah, mak Siti Aminah, nek Abdul Muthalib, nyan hana pakat meudawa, Bu. Lahé bak thon gajah, nyan pih hana jeuet keu saboh masalah. Peuingat maulid ngon hana tapeuingat, peue huköm peuingat maulid Nabi? Haleue ngon hareuem, kon nyan nyang pakat peugah, Bu. Kan nyan tujuan. Tujuan jih peue? Kita ingin membicarakan kembali apa saja yang terlahirkan dengan sebab kelahiran Muhammad. Peue maksud? Putra tujuan, putra hikmah Allah Taala neutamah rasul sidroe treuk nyang beunama Muhammad ibni Abdillah, dan Allah Taala neupeugah, "Ini adalah khatamin nabi." Setelah Muhammad, tidak ada nabi setelahnya. Tidak ada lagi rasul setelahnya. Aku tutup nubuah dengan kehadiran Muhammad. Aku sempurnakan Islam dengan perjuangan Muhammad. Lé nabi-nabi jameun, Nabi Adam peue tugaih geuh lam donya nyoe? Nabi Adam tugaih gobnyan peusyahadat ureuëng geuh. Aneuëk neuh, neupeuturi Allah. Meunurot bak watée nyan, Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh. Keujadian batat phon ureuëng watée bak masa Nabi Nuh. Nyan kana awak lawan Nabi. Sigohlom nyan bak masa Nabi Idris, gohlom. Masa Nabi Adam gohlom. Jumlah rasul kon sidroe. 313 droe peundapat nyang kuat, dan na nyang peugah 314, na nyang peugah 315, dan seterusnya. Tetapi nyang kuat, menurut hadis-hadis nyang sahih, 313 droe. Salah sidroe daripada 313, Nabi tanyoe Nabi Muhammad. Di antara nyang laén nyang kon Nabi Muhammad, na geuseubut dalam Al-Quran sebanyak 25 orang. Nyang keujeuet nyang wajéb taturi lé geutanyoe 25 droe. Karena nyan nyang jeuet nyang iteubiet bak babah Rasulullah. Nyang neupeugah lé Nabi langsong dan seubut dalam Al-Quran. 25 droe, sehingga nyan jeuet keupada akidah, ilmu akidah, mengenal Rasul. Wajéb taturi Rasul, walaupun hana rinci, 25 droe. Meunyoe Nabi Muhammad meusti rinci. Kiban meusti rinci, Nabi Muhammad pat gampông, pat woe peuet, padum droe peurumoh, padum droe aneuëk miet. Óh lheueh nyan, putra program, putra mukjizat nyan. Padum thon umu Nabi, kiban proses keulahiran. Nyan payah tu'oh mandum. Hana keujadian nyang na bak Nabi keucuali itu keujadian terhebat. Hai na meunoe, bèk lé tapeugah peue laén, umu Rasulullah. Artis. Artis, kon artis ibu kota, artis kecamatan. Nyan trok awaknyan. Trok bak warna silop na ureuëng seutôt. Ronaldo, Messi. Na awak jak lakée bajée walaupun bée angén. Hai bée kafé paléng mangat-mangat that. Tapi karena ka diidolakan, poh padub ié nyan na ureuëng peugah, bunoe cot uroe pat ipajoh bu na awak foto. Ha. Dan trok bak tingkat. Beuklam poh padub iwoe ngon sawa ija, peue merek ié ijép, peue merek jeuem ibloe, padum boh ka ibloe jeuem, padum boh ka ibloe moto. Trok bak boco ban moto jih meusawa tempeng ku. Nyan mai ka geuéh peugolom hana jeuet. Karena peue ka dianggap nyan hebat. Apalagi tentang Rasulullah. Uroe nyoe lé geutanyoe teungku umat Islam uroe nyoe tanyoe ka salah kaprah. Geutanyoe langsung secara tidak langsung, secara tidak sadar kita telah melawan Rasulullah, telah melawan Allah Taala. Allah Taala neupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Jelas, jangan kau teladankan yang lain kecuali Rasulillah. Dan silahkan engkau teladani orang-orang yang mengikut jejak Rasulullah. Alaikum bisunnah, wa alaikum bisunnah khulafaur rasyidin, wa man tabi'ahum, wa tabi'i wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsani ila yaumiddin. Kalimat yang penting, ihsan. Siapa yang berbuat baik dan itu sesuai dengan arah kebajikan, walaupun tak cukup dalil yang engkau berikan, kalau itu kebaikan, silahkan. Masalah peugét maulid teungku, Toh dali, na dali Nabi geupeugét maulid, peuingat uroe lahé Nabi? Nabi na geupeuingat, pakon tan? Taulang lom, dan mandum tanyoe tateupeue. Gurée-gurée tanyoe mandum geupeugah, lé awak nyang peugah hanjeuet maulid, iakui cit tanyoe. Puasa hari Isnin. Nabi lahé uroe Senin. Sehingga Nabi, watée geutanyong lé sahabat, "Pakon ya Rasulullah neupuasa uroe Senin?" "Karena Allah Taala neupeulahé lôn bak uroe Senin." Karena lahé Nabi Senin-Senin hayeue. Dasar uroe Senin nyoe uroe biasa-biasa. Tapi karena Nabi lahé uroe Senin, keuneulheueh buet hari Isnin ini adalah hari yang salah satu di antara hari yang paling mulia dalam dunia. "Wazkuru bi ayyamillah" dalam Al-Quran. Ingatlah hari-hari besar yang pernah Allah Taala berikan kejadian besar. Salah satunya kehadiran Nabi Muhammad bak uroe Senin. Pakon han geupeulahé bak uroe Jumat, bék meudaleh ngon uroe. Sabab tanyoe ka mangat meudaleh. Meunyoe na ureuëng digi uroe malam, nyan buleuen Safa lahé jih. Ureuëng Aceh ka meunan, ya. Ha. Meunyoe na ureuëng teuleumiek leumoh, teuleumiek leumoh, peue nyang tapeugah nyan han trok-trok bak punyueng. Peue kah lahé keuh? Rab buka puasa ureuëng. Teungoh buleuen Ramadan lahé keuh kah? Ha. Ka mangat bak peugah. Dan ata nyan ka jameun-jameun kan na meudaleh-meudaleh. Karena manusia nyoe memang tanyoe hana bisa lepas dengan sebab. Walaupun tanyoe ureuëng ahli sunnah wal jamaah tidak berpegang pada sebab. Nabi neupeulahé lé Allah Taala bak uroe Senin. Dan Nabi neupuasa tiep uroe Senin. Awai-awai hana soe puasa bak uroe nyan. Tok Nabi nyang berpuasa. Bertahun-tahun Nabi berpuasa hari Isnin. Dudoe baru geuteupeue lé sahabat, "Ya Rasul, adakah engkau, kami lihat adakah engkau hari Isnin itu berpuasa?" "Ya," neupeugah lé Rasulullah, "lôn puasa." "Man pakon Rasulullah droeneuh tok puasa, pakon han pakat kamoe?" Neujaweueb Nabi, "Ilôn lahé lôn uroe Senin, lôn syukuri nikmat Allah." Teuh lé ureuëng laén, "Ilôn uroe Minggu, ya Rasulullah, puasa jeuet." Oh, bék, hanjeuet keu syariat. Ha, bék teuh ka tawoe inoe, tatanyong mané, ilôn uroe lahé uroe nyan. Ha, teungoh jak uroe, uroe Sabtu, ban pajan tapajoh bu sawo, poh 11. Hampah engko. Meu nyang kana hai tapeubuet. Peubuet lagée nyang kana ju. Uroe Senin Nabi berpuasa. Akhirnya, Senin itu disunatkan untuk berpuasa bagi umat Nabi Muhammad. Na teungku, Nabi geupeuingat uroe lahé geuh. Kan sithon sigoe. 3 minggu sigoe. Nyan na sahé. Meunoe, keu meunyoe ureuëng brok até nah macam mita, mita alasan. Hana ureuëng nyang tem peuingat maulid kecuali dia itu benar-benar cinta dan pasti cintanya hanya ke Rasulullah. Meunyoe berbicara cinta, teungku hana peureulée keu dali. Boh pat dali lé awak meucinta, mumang. Putra alasan, meunyoe ureuëng geumeucinta kareuna peureulée keu dali, entah ngon lusa teungku hana cinta. Yang namanya cinta, terkadang-kadang cinta itu tidak perlu diungkapkan dengan bahasa dan lain sebagainya. Kalau sudah benar-benar cinta, nyan cukup dengan diam saja, peugah lé awaknyan. Ya, kheun awak nyoe. Mangko beubuet ho bedrop beh hantam bom nyan. Ya. Kana tadeungoe, kana tangieng ureuëng óh watée teungoh beungéh geuh, nyoe bubé raya geumeusu. Sang-sang, blah deh laôt sidroe ureuëng, blah noe laôt sidroe. Geugrob-grob, geusilak-silak ija krong. Geupéh-péh meja, sang-sang geupeugah haba ngon ureuëng nyang klo pli, bahkan klo bom. Hana katuri lôn, ka pulan, ka pulen, ka meunoe, ka meudeh, bubé raya geumeusu. Ureuëng sampéng beh geutôp punyueng. Na ureuëng tanyong bak para aulia Allah Taala, bak salah sidroe aulia Allah. Hai, pakon ilée ureuëng watée geumeupaké raya-raya that geumeusu? Geupeugah nyan. Hai kadang ngat gét deuh geudeungoe. Kon. Geupeugah nyan kon. Na neutukon gobnyan teuka peugah haba dua raya-raya geumeusu nyan kon klo sidroe, bisu sidroe kon. Tetapi hati mereka sudah tidak menyatu. Pakon ureuëng teuka geumeupaké geumeuraya-raya su? Karena até teungku ka jiôh. Watée jiôh até, nyan han trok-trok watée geupeugah. Óh watée até hana lé meusapat, nyan meukarat tapeugah haba teungku. Ngon ru ngon deungoe. Aneuk manyak tulo rueng keu keuliru tuha keunan. Na meudeh tulo kupeue bak rueng keu bak punyueng. Nyang ka brat that brigén tu. Ha, kita peugah haba ngon tungong, tapeugah haba ngon kah. Aneuk manyak tulo rueng. Ha, beungèh geuh. Ureueng 'oh watèe beungèh nyang geupeugah haba rayeuk karena até geujiôh. Kalau seandainya hati orang Islam itu dekat, makin hari makin dekat dan sangat dekat. Kalau seandainya hati sudah menjauh, mulailah pudar cinta yang ada dalam hatinya. Kalau seandainya cintanya sudah menghilang, maka dia perlu berteriak-teriak untuk membuktikan cintanya. Nyang keu leubuet dawa. Na ureueng teumaleuek geusah bak punyueng peurumoh geuh. Nyang teupeu droeneuh. Ho neumai. Na lôn keunoe neujak siat keuh na peurumoh sah. Ha, pakon na sah teuma bèk deungoe igoe. Nyoe dua teutok taneuk peugah. Bèk deungoe lé aneuk miet. Geubeudôh peurumoh ikhlaih geude bak geujak. Geupike geuh nyang puah geukira meunoe. Ha, na moh-moh awai keuneuk putôh. Meunan geukira keudroe geuh. 'Oh watèe trok keunan geutanyong putra. Mulai uroe nyoe ka kutaleuek lé. Na ureueng meunan. Hana, bak simpang peuet geudong bak mi geupeugah. Karena ka paké teungku, karena ka dawa. Jadi, 'oh watèe jiôh geutanyoe, jiôh até tanyoe deungon Rasulullah, berbahaya tanyoe han deuh tadeungoe nyang neupeugah lé Nabi. Maka peureulèe geupeugèt-peugèt ulangan, geuulang kaji kembali. Kita perlu tahu, dengan momen memperingati Maulidan, kita ingin mengingat kembali, kita undang orang-orang yang kita bicarakan, yang bisa berbicara, dan geutanyoe aman dengan gobnyan peugah. Artinya kan tapiléh-piléh, sabab geutanyoe meunoe. Udeb dalam dunia nyoe hana saban timang teumandum. Meunyoe jih peugah nyan hana geutimang walaupun beutôi. Meunyoe ureueng laén peugah nyan adak hana geutaturi, tanyoe mangat bak tadeungoe. Ilôn bak pikeran teuh. Nyang peureulèe geutanyoe, keunapa Allah melahirkan Baginda Muhammad ke dunia? Allah Ta'ala mengutus kembali Nabi, seorang rasul, dan Allah menjanji khataman Nabi, hana lé Nabi lheueh nyoe. Apa di balik daripada kedatangan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Peue teuma nyang geuneuk yue lé Allah? Peue han sép ngon 312 droe rasul jih? Nyang kana-kana pun Nabi awai geuduek-duek. Hana geuduek teungku. Teutap Nabi awai iga nyang geukeureuja cit. Karena tugas para rasul menyampaikan syariat Allah, baik secara taklifi ataupun secara wad'i. Apa itu syariat? Yang dikatakan dengan syariat, kanun-kanun Allah. Kanun, nyan bahasa Arab. Kanun bahasa Arab. Undang-undang. Hei, tanyoe kana inai bak tanyoe kan? Kanun nanggroe peugah. Woe kanun hom. Hei, kanun nanggroe. Na kanun, kanun Allah. Keu kanun nyoe teungku secara umum geukheun deungon syariat. Meunyoe tangieng dalam Al-Quran, geupeugah dalam kitab tafsir ataupun dalam kitab ilmu akidah, siapapun lelaki yang beriman kepada Allah, kalau seandainya orang itu laki-laki, namanya disebut oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran, dan dia itu orang beriman, maka dia adalah paling kurang, kalau namanya tersebut dalam Al-Quran dan dia termasuk orang yang beriman, kalau dia bukan rasul, dipastikan dia itu nabi. Meunyoe tanyoe tabuka kitab Matla'il Badrain, jumlah nabi nyang wajéb tanyoe turi kan 25. Padub droe cit? 28 droe. Di 28. Nyan 28 nyang na lam Quran. Nyoe nyang tatanyong lheueh na empat. Ngon 25 na enam soe. Roh mapai ada dapat. Roh baliah, Ilyasa, Ilyasa nyang Yunus ilom. Ha, alah, pokok jih 25 juga beurah. Ha, ilom pokok jih peutih nabi nyan, ha, nyang bèk katanyong soe-soe. Hana geutinggai kuli ka trép. Ha, ka trép that hana kuapai. Na nyang meutamah teungku lam Quran, lhèe droe treuk. Nyang kon nyang dari Nabi Adam sampai trok bak Nabi Muhammad, nyang na bak Nabi 25, dan lagée bak buku tauhid, bak buku tauhid aneuk miet, ataupun bak kitab akidah nyang ubit-ubit, nyang geupeugah Nabi 25, nyang geumulai dengan Nabi Adam, geutôb dengan Nabi Muhammad. Meunyoe takalon dalam kitab nyang laén, nyan ka jeuet han sép saboh kitab. Bacut-bacut taci buka, taci baca. Insya Allah Taala ngon teubiasa geutanyoe akan taduri. Meutamah lhée droe. Soe lhée droe? Ada tiga lain, ada tiga orang laki-laki, ada tiga lelaki yang lain. Ada tiga orang lain yang laki-laki Allah Taala sebutkan namanya dalam Al-Quran, dan dia itu adalah orang yang beriman. Siapa gerangan? Luqman. Sehingga kana surat Luqman. Ha, "Wa idh qala Luqmanu li ibnihi" lam Quran. Ingat olehmu manakala Luqman berkata menasihati anaknya. Luqman nabi. Luqman nyan pajan ilée udeb geuh? Meunyoe dalam sejarah, neupeugah Luqman itu semasa dengan Nabi Musa. Beliau masih keluarga dengan Nabi Musa. Ha, meunyoe dalam kitab tafsir neupeugah, mak Nabi Musa dengan mak Luqman sepupu. Berarti semasa. Ha, cuma gobnyan hana geupeugah keu gob, geupeugah keu droe geutanyoe. Hana geudakwah gobnyan bak aneuk droe geuh sagai neupeugah. Oleh nyan na lom ureuëng agam nyang beriman geuseubut nan lam Quran. Nan gobnyan Zalkarnain. Pat geupeugah dalam surat Al-Kahfi. Watée geuceurita Jud Majud ineuk purék gunong meunyoe keu ureuëng Aceh. Ha. Jadi Raja Zalkarnain lah yang menghentikan kerakusan Jud Majud. Jud Majud nyan soe ilée? Jud Majud cuco Nabi Allah Nuh, aneuk daripada Yafis, aneuk kutukan. Nabi Nuh teungoh sakét, Yafis item éh ngon peurumoh. Artinya batat. Beungéh keu Nabi Allah Nuh dan beungéh Allah Taala geukutok. Jadi aneuk nyang lahé cacat, nyang saboh berbangsa Jud, nyang saboh berbangsa Makjud. Jud Makjud, Jud, nyang Jud nyan kiban hi, manusia cit jih, manusia raya-raya. Meunyoe neupeugah lé Rasulullah, "La yuqadiru ala ahadikum ayuqatilahu." Tidak ada seorang pun yang mampu membunuh yang namanya golongan Jud Makjud. Kenapa? Karena mereka terlalu kuat, manusia raksasa. Dan na nyang paleng ubit, manusia kerdil. Pakon geukurong lé Nabi Nuh, lé Raja Dzulkarnain? Pakon geukurong jih, geujak gunci lam gunong di ateueh peurintah Jibril alaihissalam. Dengan keukuatan, kemudahan akal nyang geubri lé Allah Taala, teungoh teungeut Jud Makjud, geugleueng busoe. Dubural hadid, neugleueng busoe lé Dzulkarnain. Karena Jud Makjud, "Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard." Bak surat Kahfi. Jud Makjud meunyoe ka iteubiet, nyan ka reuloh donya. Iéh 40 uroe, teumajoh siuroe. Ha. Nyan ya teuh uleue lhat nyan. Ha. Ya teuh uleue lhat. Nyan até treun lam gampông nan tawah peulaku. Ubena bak kayèe nyang ipajoh lé Jud Makjud nyang geukheun mufsidu. Dia itu penghancur dunia. Predator jih nyan. Pakon putra nyang dipancô jih dan kiban cara dengan kehadiran diancô. Ancô bak kayèe nyang ipajoh jih nyan kon untuk teungku putôh. Meunyoe keunong lidah Jud Makjud leubeh bisa bak lidah kaméng. Nyan ukheue-ukheue brôk. Rugoe-goe kubina. Ibeudôh Jud Makjud lheueh ipajoh umpeuen meulimpah jai kon ka troe. Óh watèe ka troe grah hai, nyan ipeukeue jak mita ié lam krueng. Keunong lidah jih ijép ié tho krueng. Kiban ilèe bisa lidah hai. Meuuleue pih hana trok dum na. Karena ka sabe-sabe lagèe meunoe beudôh ureueng jak meungadu bak Zulkarnain, lé Zulkarnain geumohon bak Allah, geupreh geuluem pat iéh, nyan keuinan geukurong. Meunyoe kon geukurong teungoh-teungoh, hana soe lawan. Pajan iteubiet lom Jud Makjud, iteubiet. Lheueh maté dajeu. Ha, tagohlom trok dajeu hana iteubiet. Iteubiet Jud Makjud lheueh maté dajeu. Tantangan akhir dunia, Setelah Dajjal itu musnah, ya, lam kitab nyoe neupeugah dalam kitab Tanwirul Qulub, setelah Dajjal itu musnah, neupoh lé Nabi Isa bak pintoe 8 meter jiôh deungon pintoe Masjid Aqsa, bak suboh Nabi Isa geutreun u donya, geujak peubeutôi keumbali nyang ka lheueh pernah neumé lé Rasulullah, dudoe trok dajeue reuncana diubah, ramé ureuëng memang nyang na nyang ka seutôt jih, meunyoe peundapat nyang neupeugah dalam kitab, dari sekalian manusia yang tinggal dalam dunia, yang selamat daripada godaan dajeue cuman 12.000 droe. Saboh Banda Aceh nyoe padum droe? Meusaboh Jeunieb mana? Di Jeunieb na kamoe bileueng ureuëng di Jeunieb 18.000 droe nyang ka balek inong agam. Tapi watée trok dajeue, watée trok dajeue, 12.000 droe nyang seulamat, nyang beriman dengan Allah, nyang beriman dengan putra nyang geupeurintah lé Allah. Nyang laén asoe donya, na'udzubillah min dzalik, mandum iseutôt dajeue. Bak saboh peundapat treuk geupeugah kan 12.000. 19.000 droe nyang na seulamat seluruh dunia, nyang seulamat cuman 19.000 manusia yang tidak mau mengikuti jejak Dajjal. Nyang keujeuet geupeugah Nabi, meunyoe teukeudi trok dajeue, ka neudeungoe dajeue ka trok, nyan bék neudong. Meunyoe jih ijak dari timu, nyan bék pura-pura jak eu. Bék na kupah nyan treuk. Gak that trép aku deungoe dajeue aku na angén kiban hi. Bék na pakat selfie habéh nyoe. Na si. Reuloh dajeue nyan. Lheueh maté dajeue, baru iteubiet Juj Majuj. Watée iteubiet Juj Majuj, keujadian lagée set, yufsiduna fil ard. Mereka menghancurkan, memporak-porandakan dunia. Watée ka abéh dipajoh ôn kayée, ka abéh dipajoh nyang jeuet dipajoh, dudoe ka ipajoh binatang teuma. Ubena binatang nyang na lam donya nyan nyang irumpok ipajoh mandum. Óh watée ka lheueh teumajoh. Kareuna hana soe po, Nabi Isa geupeuseulamat umat manusia nyang beriman bak watée nyan. Na ureuëng nyang beriman nyang seutôt Nabi Musa, nyang seutôt Nabi Isa, nyang seutôt Imam Mahdi. Imam Mahdi sajan Nabi Isa. Soe awai Imam Mahdi ngon Nabi Isa? Awai Imam Mahdi. Awai geuteubiet Imam Mahdi. Imam Mahdi nyan soe? Keuturonan Nabi Muhammad. Nyoe Teungku ka peuringati Maulid, ya, hana peugah cerita Maulid tu. Nyoe keuh nyoe nyang geuyue peugah-peugah deungon kita memperingati Maulid Nabi, kita ingin membicarakan kembali apa yang pernah dibicarakan oleh Rasulullah, yang itu termasuk untuk menjaga-jaga diri supaya kita dan generasi ke depan selamat daripada semua fitnah yang menghancurkan kepribadian hingga Allah marah murka. Ujung-ujungnya engkau akan dibinasakan di dalam neraka Allah. Na'udzubillah min dzalik. Geucok ureuëng lé Nabi Isa geupeusapat ngon Imam Mahdi beserta sahabat-sahabat nyang laén, nan toho geuba geupeuék ateueh Bukét Tursina. Bukét Tursina nyan teumpat bersejarah. Di sinan keuh teumpat neumunajah Nabi Allah Musa alaihissalam. Geucok ureuëng lé Nabi Isa ateueh bukét nyan geupeuék. Juj Majuj tinggai di miyueb. Na meudeh ureuëng-ureuëng ka ipajoh. Keu lheueh buet meukiban cara maté, watée ka lheueh ipajoh-pajoh binatang nyan, tuleueng-tuleueng binatang meusipreuk ban saboh nyan. Meuiteubiet teukeurimueng, iteubiet langong. I langong idong rata teumpat. Dudoe jeuet keu ulat. Nyan keu ulat nyan ilôb lam idong Juj Majuj. Ulat nyan ilôb dalam punyueng Juj Majuj. Meugré-gré punyueng nyan. Nyan ka iteumeupôh sabe keudroe-droe, maté sabe keudroe-droe. Meunyo ka sabe keudroe-droe ipoh-poh, hana soe poh maté, hana maté. Lheueh maté awaknyan khém donya kareuna bangké cukup khém bèe. Watée nyan keuh Allah Taala neupeutreun ujeuen peurtama seuteulah ujeuen nyang ipeutreun lé dajeue. Di dajeue bak tiban trok itawarkan bak ureuëng, "Maza turid minni?" Nah, ini ilah. Ini ilahukum, aku ini Tuhan kamu. Apa yang kamu minta dariku? Ureuëng kareuna ka treb that grah geulakée ie. Peue kheun lé dajeue bak awan, "Ya sihab, amtir." Hai ujeuen, hai awan, kapeutreun ujeuen, itreun. Óh watée ka seb, itanyong lom lé dajeue, kiban, ka seb. "Ya sihab, amsik." Hai awan, ka seb nyan. Kiban hai patéh lé ureuëng nyan Tuhan. Iman ngon hana. Nyang keujeuet dalam doa dia, geuyue meudoa, "Min fitnatil masihid dajjal." Ka. Imam Mahdi, tanyoe bèk salah-salah cerita, sabab na meugah-meugah Imam Mahdi ka trok. Memang cukup brat-brat berita. Tidak ada nyang mampat Imam Mahdi teungoh geukaluet. Mubuet. Pat geukaluet bak saboh guha. Putra geubaca, hanjeuet peugah bak awak kah. Berarti dajia kana saja wayang dah, nyang bireuen teuh. Nyang ka meunan-meunan ipeugah. Imam Mahdi, igat nyan geudong imum selama 40 hari, ke 40 hari dengan bilangan dajia. Tetapi setahun lebih dengan hitungan kalender normal. Sigohlom Nabi Isa trok bak Masjidil Aqsa, Imam Mahdi lah nyang dong imum dalam Masjidil Aqsa bak watèe nyan. Nyan keuh jeuet teungku Yahudi han ipeuleueh keu jinoe. Pakon awak Yahudi, awak Israel nyoe dipoh ubena ureueng mumè nyang na di Palestina. Iteupeue lé awak Yahudi lam pruet ureueng inong Palestina na salah sidroe daripada nyang geukandong lé ureueng Palestina, Imam Mahdi. Nyan lagèe Fir'aun jameun poh aneuk miet, iyoi keulahé Nabi Musa na. Jadi, dua pat ka ipeuhabéh ureueng lé awak Yahudi. Suriah ngon Palestin. Ha, karena awaknyan iteupeue dan na meutuléh dalam sejarah, dalam kitab-kitab na meutuléh, ibundanya orang Palestin, ayahnya orang Suriah, orang nanggroe Syam. Na nyang peugah, mak geuh nanggroe Syam, ayah geuh ureueng Palestin. Sehingga nyan ureueng mumè nyan ipoh mandum ku, ya agam nyan ipeuhabéh. Hana meulanggar-meulanggar HAM, sabab ata jih peugöt. HAM keu gob, keu jih hom. Ha, yue peuhom yue keudeh bèk lé that ka eu. Jadi, meunoe, na ureueng tanyong bak ulama-ulama jameun, teumasok Imam As-Suyuti. Dalam kitab Hawi Al-Fatawa gobnyan geupeugah, kita pada hari ini tidak perlu, nyan baroe jih gobnyan peugah. Kan baroe. Hari ini, hari ini bak masa gobnyan. Ratusan tahun yang lalu. Yang perlu pada hari ini bukan masalah halal dan haramnya memperingati Maulidan, tetapi ambillah hikmahnya. Dan kita semuanya mengakui, baik kelompok A dan kelompok B, semua mengakui. Apa yang kita akui? Muhammad itu lahir karena kehendak Allah. Di balik daripada kedatangan Muhammad, meunyoe tatanyong lé geutanyoe, peue pasai Allah Taala geujak kirém rasul lom? Peue han sép ngon rasul nyang kana? Allah neujaweueb, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Muhammad, lôn peujak gata u donya, Muhammad, ngon aman donya lé. Bèk seungsara that. Lôn peulahé gata, gata adalah sebagai penjamin. Penjamin rahmat Allah bak Nabi Muhammad. Dan Nabi Muhammad asal daripada semua rahmat yang Allah Taala ciptakan. Laulaka, laulaka, sering tadeungoe ata nyan. Karena proses dari Nabi Muhammad pun, awwalu ma khalaqallah, yang pertama Allah Taala ciptakan, peue teuma makhluk apakah yang Allah Taala pertama ciptakan? Nurnya Nabi Muhammad. Hana peue laén, teungku, donya tan, langét han, bumoe tan, syeuruga tan, nuraka han, laôt tan, sapeue tan. Nyang na droe geuh Allah. Neumulai phon lé Allah neuciptakan Nur Muhammad. Watèe ka na Nur Muhammad, barô geupeuna nyoe, geupeuna jih. Nyan meunyoe teungku tapeugah nyan panyang. Nyan hase tawoe malam nyoe maka. Dai droe keu han droe-droe keu woe jih nyoe. Panyang that. Nabi untuk penjamin rahmat Allah melalui kedatanganmu Muhammad, maka rahmatku akan berjalan di atas permukaan dunia. Sigohlom lahé Nabi Muhammad, hana teungku rahmat dalam dunia. Apa itu rahmat? Ketenangan, kemakmuran, kearifan, kehidupan yang penuh kasih sayang. Hana sigohlom lahé Nabi. Tanyoe tateupeue, na tadeungoe-deungoe. Peue teuma tateupeue, tateupeue dalam sejarah. Meunyoe karena na ureueng peugah-peugah, jahiliyah itu bukan orang bodoh. Kaum jahiliyah kon ureueng bangai nyoe. Ipeujahé-jahé droe, ipeubangai-bangai droe. Pakon awak Abu Lahab geukheun keupada jahiliyah? Karena mereka sangat takut dengan kedatangan Muhammad. Abu Lahab geuteupeue Muhammad nyoe bèrèh. Mandum teupeue Muhammad bèrèh. Tapi ia cukup gadôh keukuasaan, akhirnya dia memfitnah Rasulullah. Bukti jih fitnah keu Nabi ka dudoe. Bak umu Nabi 25 thôn, sepakat ureuëng Mekah menggelar Nabi Muhammad dengan Al-Amin, manusia terpercaya yang pernah ada di dunia. Bak watée nyan hingga dengan akhir dunia, tok Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lah nyang peuduek Hajar Aswad bak Ka'bah. Bék dawa-dawa lé. Ha, awak ya Hajar Aswad nyan pinah keunoe, pinah keudeh, icuah ijeuet yo. Ka maté yo. Ha? Dudoe. Na peugah Nabi bék dawa-dawa lé, tanyoe inoe mantong tapeuduek. Karena Nabi hana pernah geumeusulet dari phon lahé. Karena Nabi wajéb beutôi, Nabi siddiq, mereka percaya. Kenapa pada usia Nabi yang ke-40 thôn, mereka menuduh Muhammad sebagai orang gila, Muhammad tukang fitnah, Muhammad orang yang mendakwakan nubuah, Muhammad mendakwakan ada Tuhan lain selain daripada Tuhan yang mereka sembah, karena mereka takut akan tergoyang singgasananya. Nyang teujeuet akai awak jahiliyah lagée-lagée thon bu. Ka meunan, na tafsir ka roh nyan. Nabi geutanyoe ka lheueh geupeugah, Allah Taala nyang peugah. Kiban cara Nabi neupeutreun rahmat, kiban cara Nabi neujok rahmat ngon meuratai keu semua makhluk. Kon keu manusia tok, keu mandum makhluk nyang na lam donya, ngon trok Nabi Muhammad, sempurnalah tatanan kehidupan mereka. Nabi neukheun, "Innama bu'istu mu'alliman." Keupeue Allah Taala geuyue jak lôn lam donya nyoe? Peue teuma tugaih lôn lam donya nyoe? "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diutuskan sebagai orang yang akan mengajari kalian dengan kebenaran. Peue teuma nyang beutôi bak droe keuh Muhammad? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Tugas lôn dalam dunia nyoe, lôn peubeutôi akhlak perilaku manusia. Perilaku nyang pakriban, perilaku lagée nyang geupeurunoe lôn lé Jibril. Kiban nyang geupeurunoe lé Jibril, kiban nyang lôn lakée lôn uroe dan malam. Kiban teuma nyang droeneuh lakée Muhammad. "Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi." Ya Allah, baguskan akhlak budi pekertiku sebagaimana Engkau, ya Allah, telah membaguskan jasmaniku. Nyan doa Nabi. Nabi jaminan gét, tapi Nabi uroe malam neumeudoa. Doa nyang hana pernah geutinggai lé Rasulullah, "Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi." Ya Allah, baguskan akhlakku sebagaimana Engkau telah membaguskan jasmaniku. Jadi Nabi neupeubeuet ureuëng. Neupeugah, neupeugah, neupeugah bacut-bacut. Kiban nyoe, kiban meunoe, kiban meudeh, kiban lagée nyoe, kiban lagée jih. Peue teuma huköm Allah Taala, kiban keuteuntuan Allah Taala. Nyan keuh nyan nyang geukheun rahmat. Islam dengan kategori lengkapnya, apa rahmat itu? Itulah Islam. Kalau seandainya hana Islam, Allah Taala hana neuciptakan agama, hana peureulée geujak nabi. Berulang kali Allah Taala geuutus para nabi-nabi. Sempurna Islam watée trok Nabi Muhammad. Watée sigohlom Nabi Muhammad mantong dalam tahap penyempurnaan. Nyang peusempurna soe? Nabi Muhammad. Dalam kurun waktu yang sangat singkat, dalam masa 23 tahun, cuma lebih 2-3 bulan, Allah Taala neupeutreun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Yang Allah Taala beri pengakuan, Islam itu telah sempurna. Telah Aku terima perjuanganmu beserta sahabatmu, wahai Muhammad. Islam telah sempurna. Keadaannya telah sempurna dan semua yang Aku perintahkan telah sempurna. Hari ini, Muhammad, Aku sempurnakan agamamu. Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Dan Aku akan menyempurnakan nikmat-Ku kepadamu. Peue teuma nikmat Allah Taala nyang keuneuk peusempurna mak Nabi? Kematian. Man maté nyan nikmat. Keu ureuëng gét-gét. Meunyo keu modern geutanyoe, tidak ada plueng-plueng maté dia kalau ada. Baru pileuk kata jawab menteri, kok ya ada ke maté? Karena geutanyoe até dah hana gét lom. Seulama até mantong diakui na desya, seulama geutanyoe hana nyaman tadeungoe-deungoe keumatian, maka seulama itulah kita masih sadar kita masih banyak desya. Kana ureuëng peugah-peugah, nyoe tanyoe mandum akan meuninggai, hai nunggu bena peugah-peugah dah thon. Kon lôn tok maté rong kuman beh. Pakon yo gilée keu maté? Pakon hanjeuet peugah-peugah maté? Orang yang benci dengan berita kematian, dia sebenarnya masih sangat besar urusan dengan Allah. Kana tapeugah di beuet uroe nyan, meunyo takira-kira tanyoe ka meuhi göt bacut kan, teungoh göt nyan talakée doa bak Allah, beumaté lam detik nyan. Ya Allah, meunyo ka göt lôn bak Droeneuh, meunyo lôn ka neuridha keu Droeneuh ya Allah, pajan-pajan neutuléh lôn jeuet keu asoe syeuruga, malam nyoe neutuléh lôn asoe syeuruga ya Allah, malam nyoe aju neupeumaté lôn. Takot teungoh beungoh ya Allah, takot neuraka lom. Tanyoe sabab udeb lam donya nyoe peureulée mita ridha Allah. Ridha Allah, meunyo Allah ka geuridha, mandum cita-cita tanyoe trok. Teutapi meunyo Allah Taala hana geuridha geutanyoe, peue nyang tamita keu Tuhan trok-trok nyang na dawa uroe-uroe malam. Neupeugah lé As-Suyuti, tidak lebih daripada kegiatan maulid. Memang, Nabi na geupeugét maulid, na lagée cerita bunoe, ngon cara beribadat. Nabi neupuasa, dudoe sahabat-sahabat laén. Sahabat laén na geupeuingat maulid, na geupeuingat maulid Nabi. Na, di uroe teungoh. Mah hana geureumpok khanduri, hana lagée geutanyoe mé tabak, mé idang. Pajan geureumpok ba teungku teungoh geumeuprang. Lagée uroe hana muphom seujarah, beda nyoe pada peutajô-peutajô. Man masalah sahabat, lé para tabi'in pakon hana geupeugét maulid raya-raya lagée geutanyoe. Geujak baca barzanji meunoe, baca barzanji meudeh. Teungku. Tabi'in nyoe mantong geupeuingat maulid Nabi. Hana para ulama dan para wali-wali bak watée nyan, para tabi'in nyang hana pernah puasa Senin. Mandum ureuëng nyang geupuasa uroe Senin. Karena nyan syariat, mengingat nyan adalah hari terbaik yang pernah geubri lé Allah. Sawa göt malam Lailatul Qadar ngon malam lahé Nabi Muhammad. Göt malam lahé Nabi Muhammad. Man geupeugah Lailatul Qadar min alfi syahrin, hana alfi syahrin mi hana trok Rasulullah. Nyang peugah alfi syahrin soe? Allah. Bak soe geupeugah? Bak Nabi Muhammad. Pajan na alfi syahrin? Lheueh trok Nabi Muhammad. Sigohlom nyan, dia biasa gitu. Bèk salah-salah gob geutanyoe. Sehingga meuitem malam Lailatul Qadar, malam 21 bulan Ramadan, malam 21, malam 23, malam 25, malam 27, peunoh seumeujid. Malam Maulud meusidroe tan trok. Nyan teungku keunong ulèe siblah. Nyan hana geutimang pikiran deh. Lé para ureuëng nyang preh-preh Lailatul Qadar, soe nyang meureumpok Lailatul Qadar? Ureuëng nyang peumulia Nabi Muhammad. Meunyo hana roh tanyoe ureuëng peumulia Nabi Muhammad, hana pasai Lailatul Qadar nyoe geubri keu geutanyoe lé Allah. Peumangat that meureumpok Lailatul Qadar. Tapi ahli-ahli ibadah, ahli salawat, ahli istighfar, ahli yang penuh dengan kebaikan, mereka selalu saja mendapati Lailatul Qadar. Setiap tahun geurumpok. Teungoh-teungoh geuteubiet seumeujid trok nyan Lailatul Qadar laju di awak lengkap trok kaya awak. Hana soe pugoe teugurui pugoe lé jin bunoe kon geupugoe lé malaikat. Maka geupeugah lé As-Suyuti, banyak orang bertanya padaku, sebenarnya apa yang terjadi pada hari 12 Rabiul Awal? Kenapa kita melihat mayoritasnya umat Nabi Muhammad? Kan bak geutanyoe Aceh, Teungku, seluruh donya. Meu secara pribadi, Teungku, kan, meunyo tanyoe biet-biet tapeugah droe cinta keu Nabi, malèe geutanyoe ngon awak luwa nanggroe. Malèe teungoh awak Inggréh barô ureuëng tamong Islam. Dari 1 Rabiul Awal ka imeuseulaweuet uroe-uroe malam ipeugét pawai, bak geutanyoe. Meumalam 12 tan, nyang sakét lom na awak tham, nyoe ka sakét. Kiban ilèe tatham ureuëng meuseulaweuet, Allah Taala geuyue masak na ureuëng tham. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah lah yang pertama sekali bersalawat kepada Nabi Muhammad. Setelah Allah Taala bersalawat, malaikat bersalawat. Dudoe geupeugah lé Allah Taala, "Bèk kajak peugah-peugah droe keu meuiman bak lôn, kon ka galak that bak kudeungoe," geupeugah lé Allah. Meunyo beutôi droe keu meuiman keu lôn, meunyo beutôi droe keu meuiman keu lôn, meuiman keu Nabi lôn, meuiman lagèe atoran lôn. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Buktikan kamu beriman kepadaku dengan bersalawat kepada Baginda Muhammad. Man sigoe tok dalam salawat. Nyan sabagoe bukti. Ampun. Peurasa pih até darurat militer até tanyong lé Brimob nan tamé KTP lé 18 goe takheun siap geura. Tapeuleumah KTP mirah putéh, na nyang peuleumah balek bu. Putéh wateuh, mirah u yub, poh ipeudua. Gabuek. Jadi, bék salah-salah muphom. Di antara nilai-nilai iman nanti pada hari kiamat, salah satu daripada nilai iman yang dicatat di malaikat, sempurna tidak imanmu, salah satunya adalah nilai selawat yang engkau baca kepada Baginda Muhammad. Seberapa indah salawat yang engkau baca. Seberapa lama engkau membaca salawat kepada Baginda. Terserah salawat nyang tanyoe baca barangkapeue Teungku. Sallallahu ala Muhammad jeuet. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad jeuet. Allahumma salli ala Nabil Mustafa jeuet. Kiban nyang galak geutanyoe. Dan ata nyan peunteng Teungku. Ureueng meunyoe tapakat meusalawat hai tem, nyan hana kupakat peue laén, han jeuet keu buet. Dasar nikmat kita ada karena ada Muhammad. Percumalah takhanduri maulid bacut. Dan ureueng-ureueng nyang geukhanduri maulid gohlom na pernah ureueng papa. Dari sejarah-sejarah meutuléh dalam kitab Barzanji dan kitab-kitab yang lain. Peugöt acara maulid lagèe nyoe. Kheun As-Suyuti. Wal jawabu indi. Orang bertanya padaku, "Bagaimana pandanganmu tentang masalah masyarakat Islam, umat Muhammad merayakan Maulidan Nabi?" Wal jawabu indi. Jawaban nyang na bak lôn geukheun geuh nyan, biasa-biasa saja, hana nyang luar biasa. Tetapi keindahan yang ada luar biasa. Dan mereka yang melakukan, merayakan Maulidan Nabi tidak berlebihan. Kheun geuh nyan. Nyoe tacingieng lé geutanyoe dengan jawaban yang beliau berikan. Beliau hidup pada bukan zaman sekarang, tetapi pada zaman-zaman orang-orang yang barakah pada waktu itu. As-Suyuti nyan pentafsir. Ulama besar, mujtahid beliau. Makamnya mujtahid. Quran kon lé geuhafai ngu, ka geupeuhafai Quran keu gob. Nyan ban hebat. Nyan ban ileumèe nyan. Peue neukheun geuh nyan? Wara'a. Aku melihat pada waktu aku menghadiri pada maulidan-maulidan itu, yang terjadi pada kalangan umat Islam, mereka yaqra'u ma tayassara minal Quran. Apa yang mereka lakukan di saat melakukan acara maulidan? Adakah joget-joget bersama yang menentang dengan nilai syariat? Adakah berkumpul antara laki dan perempuan sehingga dinamakan dengan khalwat dan lain sebagainya? Adakah orang membawa pesta miras, ureueng mé makanan nyang hareuem-hareuem, ureueng tagun makanan hareuem, ureueng jak jieb minuman, ureueng jak peugöt pesta mabuk-mabukan pada khanduri maulidan? Tidak. Yang ada pada waktu mereka menghadirkan, mereka hadir ke suatu tempat, baik masjid, madrasah dan lain sebagainya, apa yang mereka lakukan di saat mereka hadir ke sana? Yaqra'u ma tayassara minal Quran. Ma tayassara minal Quran. Mereka membaca apa yang mudah yang mereka baca, yang ada dalam Al-Quran. Antara lain, watèe ka meusapat-meusapat lagèe nyoe, na ureueng nyang baca. Peubuet óh watèe bak acara maulid, beuet Quran ramé-ramé ku tadarus. Man salah ka tadarus nyoe. Baca Al-Quran ramé-ramé. Dan aku melihat mereka membaca, mendengarkan akhbar, berita-berita dengan maulid Nabi, mabda'u amran Nabi, dari phôn Nabi lahé hingga dengan Nabi wafeuet. Mereka mendengarkan tentang kisah-kisah kenabian, kisah kerasulan, kisah mukjizat yang pernah ada bak masa Rasulullah, dan bagaimana Rasulullah menyelesaikan semua masalah, problem yang ada di antara umat-umatnya pada waktu itu. Tugas geutanyoe peue? Tajak tajak peugöt maulid. Allah Taala neupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Keubeue buet nyoe. Muhammadlah teladan itu. Tidak ada yang lain yang sah kita jadikan teladan kecuali orang-orang yang menteladani Rasulullah, maka teladanilah mereka karena mereka orang cinta kepada Rasulullah. Peugah droe umat Nabi Muhammad u sabe-sabe ya. Peue umat droe? umat Muhammad. Beutôi? Beutôi. Tabukti. Nyan nyang lakée bukti Teungku kon lé bak ureuëng nyoe. Ka payah tatanyong bak Allah. Sabab Nabi Muhammad nyoe kekasih Allah. Cemburu geuh Allah. Tanyoe tapeugah Muhammad nyan habibi. Muhammad habibi, ya habibi, ya Muhammad. Nyang kheun habibi keu Muhammad, kon tanyoe Teungku. Allah. Jeuet peugah Muhammad itu habibi, silahkan. Tidak semua manusia yang mengatakan umat Muhammad, dia benar mengikuti Muhammad. Karena untuk mengikuti, untuk menjadi umat Muhammad yang diakui oleh Allah, tak semudah dengan yang kita bicarakan. Banyak aturan dan syaratnya. Antara lain, syarat utama na lam Quran tu. Nyoe tanyoe mandum umat Nabi Muhammad tapeugah droe teuh. Aneuk tanyoe umat Nabi Muhammad, meulintèe tanyoe umat Nabi Muhammad, cuco tanyoe umat Nabi Muhammad. Semuanya kita ingin menjadikan diri sebagai umat Nabi Muhammad. Man ék geutueng lé Allah. Na peugah lé Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sebenarnya Muhammad itu adalah teladan bagi diri kalian semuanya. Ka beutôi lah, ilôn nyoe peuikot Nabi Muhammad, lôn nyoe peuteladan Nabi Muhammad. Geupeugah lé Allah Taala, ka reutak-reutak kah. Bèk meuka kapeugah haju ikah ka neuikot Nabi Muhammad. Na ka teu'oh umat Muhammad nyang beutôi. Sabab meunyoe Allah Taala ka geutueng geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, Allah Taala mengharamkan neraka kepada Muhammad. Dan Allah kalau telah mengakui dia itu umat Muhammad, Allah Taala mengakui kita umat Muhammad, Allah Taala akan ikut mengharamkan neraka kepada umat Muhammad. Hareuem hai neuraka ka seuntoh Muhammad, hareuem hai neuraka ka pajoh tuboh umat Muhammad. Gét ya Allah, hana kupuai neuraka tuboh ureuëng umat Nabi Muhammad. Tapi untuk jeuet keu umat Nabi Muhammad nyoe, meukara teuh. Hai seumayang limong watée hana geuh paih, kiban lé umat Nabi Muhammad. Nyan bèk tapeugah brat-brat that. Bèk tapeugah meuteumé deungon tajak ngon honda, na ureuëng gasien geujak ngon tapak, treun geutanyoe jok honda keu ureuëng gasien. Na, até makai nyan. Piôh-piôh. Oh, meunyo ka meunan kacok kah umat nyan. Ka hana tem-tem. Jadi, bak meurumpok syafaat, hawa jeuet umat Nabi Muhammad. Bak pakat peuna alamat lagée geupeubuet Nabi. Catat, na teuingat na cerita Abu Bakar. Abu Bakar, dua uroe Abu Bakar jeuet keupada khalifah seucara aklamasi geutunyok lé sahabat, beudôh Abu Bakar geujak meurumpok deungon Siti Aisyah. Peurtanyaan nyang geutanyong lé Abu Bakar, "Wahai Aisyah, aneuk lôn, na lôn hai ayah meutuwah. Hai aneuk meutuwah, lôn keuneuk tanyong bak droe keuneuk, nyang droe keuh kalon hai Aisyah." Lôn nyoe na nyang lôn peubuet nyang hana sama ngon Nabi peubuet, kheun Abu Bakar. Abu Bakar pangkat As-Siddiq. Manusia pertama yang membenarkan Rasulullah. Di saat orang lain meragukan tentang kebenaran Nabi Muhammad, Abu Bakar phon nyang jak. Ilôn meunyoe Muhammad peugah, nyan teuma Isra Mi'raj. Meunyoe Muhammad peugah Isra Mi'raj, ipeugah beukeulampôh poh 2 ijak suboh gohlom trok iwoe, padum goe ijak. Ilôn jangankan sigoe, 15 goe kupeudeh. Pui teuh lé Abu Lahab, hanteun pungo kah ngon jih. Pui ijak ya dayang. Ah, watée ka geujaweueb lé Abu Bakar nyan dah geupeutahom paléng biet-biet. Tapi Abu Bakar nyan biet-biet geuh. Lé Abu Bakar geupeugah, "Meunurot gata, hai aneuk, meunyoe gata peugah buet nyang lôn peubuet sama ngon geupeubuet lé Nabi, nyang gata ngieng neuk putra nyang gohlom lôn peubuet nyang ata nyan na geupeubuet lé Nabi." Aisyah sira neukhém-khém, hai ngon ayah neuh, ngon ayah neuh, neukhém-neukhém, tapi ie mata brek-brok rhot. Teuharu geuh geukalon ayah geuh nyan dub seutia, nyan dub sayang. Rupanya Abu Bakar adalah orang yang mengintip pergerakan Rasulullah. Hana buet Nabi yang tertinggal daripada Abu Bakar. Tapi geureumpok jaweueb lé Aisyah, "Na ayah, sipeue treuk nyang gohlom neupeubuet lé droen, nyang laén kabeh neupeubuet mandum. Putra neuk nyang gohlom lôn peubuet, lôn keuneuk peubuet, ka peugah-peugah neuk kuhang umu lôn." Rasulullah, óh watée neuwoe dari masjid, begitu neutamong u dalam, dari malam ka lheueh geupersiapkan, Rasulullah óh watée beungoh geujak bi ruti keu Yahudi nyang na bak sagoe jurông jih. Yahudi teuh, na Yahudi buta nyang teunak-teunak Rasulullah uroe malam. Ipiôh teumeunak gata deungon di sagai. Dalam ban teubleuet mata nyan Nabi Muhammad jikheun. Jadi, i Nabi nyan dub iteunak lé Yahudi nyan. Hana soe tueng lé Yahudi nyan. Lheueh tuha igoe tan ureuëng buta, hi hana meu'oh tao. Keuluwarga han itueng lé, peunyakét luka-luki ban saboh badan. Rasulullah deungon peunoh gaséh sayang tiep beungoh neujak. Hana absen meusiuroe. Sakét keu Nabi, adak sakét neujak. Neucok ruti, ka lheueh geupéh nyan, meuhana geupéh han jipajoh hana igoe lé. Neucok ruti lé Rasulullah ka lheueh geutôb-tôb ka jeuet keu teupông, neuab lé Rasulullah ngon jaroe droeneuh. Ha, geucok ban trok Nabi nyan ka iduek tho laju. Ka iha haba. Nyan teungoh geubi ruti. Na katuri kah Muhammad. Itanyong lé Yahudi nyan, bak soe itanyong bak Nabi Muhammad. Muhammad toh dah. Na goe Muhammad nyang paléh jih. Nyan abéh peungon ureuëng jih dari Meukah trok Madinah. Alah droe kuta, na meudeh droe-droe koi peungon. Nyan model-model nyan bahasa. Ikheun keu Nabi peue nyang teusulét lé hai. Di Nabi makai ikheun, makai geupaham ruti. Ha, meunyoe geutanyoe ka tacok-cok pingan-pingan labah hai. Uma hai meunyoe model-model geutanyoe. Lheueh tabi caci maki teuh, talhôi. Bangsa Aceh geutanyoe bangsa mulia. Jadi Nabi teuh geubi ruti, ka beureh, geubi ié, geubeudôh geuwoe. Neujak Abu Bakar geujak gantoe Nabi, watée ka lheueh geupéh ruti, geujak peuam. Na geupeuam dua boh am, itanyong lé Yahudi nyan, "Nyoe soe?" "Hai, peue soe, kau ureuëng biasa." Hai geupike lé Abu Bakar, sabab buta jih geupeungeut. "Hai, peue soe, kau ureuëng biasa?" "Kon, kah kon awak biasa. Biasa ureuëng nyang peuam ruti keu lôn kon lagée kah. Peue salah teuma uroe nyoe, hana gasa lagée buet kah." Nyan ka abéh leumbut geujok lé Abu Bakar. Aléh pat silap, aléh pat hana beureh. Dudoe itanyong lé Yahudi nyan, "Nyang beutôi kah soe?" Nyan hana kapeugah, "Aku am lé, bah maté ku lé." Sira geuklik Abu Bakar geupeugah, "Alah, syedara meutuah." Musok-musok na jeuet Abu Bakar, "Ureuëng nyang bi ruti keu droe kah hana lé, ka meuninggai." "Soe lé nyang bi ruti keu lôn?" "Nyan keuh Muhammad nyang ka teunak ikah di kapiôh di teungeut keu sagai." "Oh, nyang bi ruti keu lôn nyan Muhammad. Oh, ma paki lôn aku teunak jih." "Adak ka lheueh ka teunak pih, ka lheueh bi ruti keu lôn." "Man droe keuh soe?" "Lôn nyoe Abu Bakar." Ya Abu Bakar geuseusali droe geuh. Berarti keulembutan nyang na bak Abu Bakar han sama ngon keulembutan nyang na bak Nabi. Nyang taneuk peugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Abu Bakar telah menteladankan Rasulillah. Soe ureuëng nyang ék teuladan Nabi Muhammad? Allah Taala geujaweueb, "Hana mudah jeuet keu umat Muhammad. Tapi meunyoe ka lôn akui gata umat Muhammad, aman gata dunia dan akhirat." Peue syarat jeuet keu umat Nabi Muhammad? "Liman kana yarjullah." Yang pertama yang menjadi syarat untuk jeuet keu umat Nabi Muhammad adalah orang liman kana yarjullah, orang yang ingin bertemu dengan Allah. Kiban hi ureuëng galak meuteumé ngon Allah? Tagalak ngon han tagalak, tanyoe teutap meureumpok deungon Allah. Kullu nafsin za'iqatul maut, pasti geutanyoe akan bertemu dengan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita tidak akan pernah bisa lari daripada genggaman kekuatan Allah. Geutanyoe pasti akan geupuwoe. Geujaweueb dalam surat Al-Kahfi. Kiban makna bak ayat liman kana yarjullah? Dalam surat Al-Kahfi ada jawaban. "Wa may yarju liqa'a rabbi falyamal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Soe ureuëng nyang beutôi-beutôi, meunyoe tanyoe tapeugah liman kana yarjullah, saya mengharapkan Allah, saya mengharapkan akan bertemu dengan Allah, saya bercita-cita ingin bertemu dengan Allah. Peue makna bertemu dengan Allah? Bertemu dengan rahmat dan keampunan Allah. Beugeubi ata nyan keu geutanyoe lé Allah. Peue syarat ata nyan? Allah Taala geujaweueb, "Wa may yarju liqa'a rabbi." Bék peugah-peugah tok droe keu peureulée meurumpok keu ata nyan. Bék kapeugah-peugah mantong droe keu peureulée meurumpok ngon lôn. Na taturi ureuëng nyang hi meurumpok ngon lôn. Kiban ya Allah, "Wa may yarju liqa'a rabbi." Siapa saja yang ingin bertemu denganku, falyamal amalan shaliha, kerjakan amal kebaikan. Meunyoe geutanyoe le that buet maksiat, nyan bék talakée-lakée rahmat bak Allah Taala. Hana gak jauh. Meutameudoa teungku na syarat. "Ud'uni astajib lakum." Kameudoa bak lôn kujok doa kah, tapi na syarat. "Falyastajibu li wal yu'minu bi." Deungoe ata lôn peugah dan bék kareuna ureuëng laén kapeubuet. Karena syarat. Liman kana yarjullah, orang-orang yang ingin bertemu dengan Allah, dialah yang mampu mengikuti jejak Muhammad. Tanyoe tayakin meurumpok ngon Allah? Yakin. Peue nyang tayakin? Hai, na lom ikeue nyan. wal yaumal akhir. Nyang nyoe pengikut Nabi Muhammad adalah manusia yang percaya dengan adanya kiamat. Tanyoe mandum tapeugah tapercaya ada kiamat, tapi perkataan terkadang-kadang melanggar dengan aturan perbuatan. Semua orang mengakui, semua orang percaya hari kiamat itu ada. Hai ayah meutuwah, hai teungku-teungku bandum, yang dikatakan dengan orang percaya dengan hari kiamat bukan sekedar percaya kiamat itu ada, tapi percayalah apa yang ada pada hari itu pasti akan bertemu dengan kehendak Allah Taala. Ureuëng patéh uroe kiamat, ureuëng patéh na neuraka, Teungku. Itanyoe mandum tapeugah tapatéh neuraka, tapi desya mantong tapeubuet, nyoe ulo-ulo uheun. Nyang pengkhianat, penipu, munafik. Kalau kamu percaya ada kiamat, tentu kamu percaya ada neraka. Orang yang berkata, "Saya percaya ada neraka," maka kamu akan berhenti daripada berbuat dosa. Nyoe lagée nyoe ciri khas umat Nabi Muhammad. Na roh tanyoe kah? Ka roh deungoe ngon ilée. Nyoe teuka di hana tadeungoe, dah teuputai. Nyoe hase peubuet singoh beungoh laju. Pakon le that ranti nyang ka muncul geutanyoe payah takoh sikrek-krek. Seulama geutanyoe mantong meurusan deungon dunia, seulama geutanyoe ka meugeusé, kalau sudah tergeser daripada cita-cita awal kita datang ke dunia, maka kamu akan sangat susah percaya adanya kiamat. Peugah kiamat patéh, tapi untuk persiap droe keu uroe kiamat, nyoe nyang hana mampu nyan. Pakon hana mampu tapersiap droe untuk uroe kiamat? Karena geutanyoe berurusan dengan masalah duniawi. Donya nyoe akan dipeugeulap akhirat geutanyoe. Kon hanjeuet mita péng, kumita ju péng beuleu, tapi péng nyan tajok keu akhirat. Sabab adak takeubah that inoe donya nyoe han tinggai si ticoi gob. Meunyoe beutôi-beutôi sayang keu hareuta nyang ka tamita, bék keubah inoe lam donya. Abéh geutanyoe beuabéh hareuta, cara tapike keudroe teuh. Hék that bak tamita meuteungoh teutat. Uroe malam hana taéh, lam jamok-jamok ikab tanyoe. Padum blaih goe keunong malaria bak tamita-mita péng. Oh, maté-maté tanyoe ka icok lé awak peuubat malaria. Rugoe. Geutanyoe percaya ada kiamat, berarti kita percaya ada syurga. Meunyoe tapercaya na syurga, kenapa malas beribadat? Oleh nyan teungku na tutoe siratal mustaqim. Uroe kiamat na hisab. Kurangi kejahatan, tambah kebaikan. Lheueh nyan geutanyoe na persidangan. Lheueh na persidangan berarti inan na keadilan. Maka jangan berbuat kezaliman dengan siapa pun. Setelah itu kamu akan mendatangi titian siratal mustaqim. Nan tudub sayang Nabi Muhammad keu geutanyoe. Nyan lheueh geubantu geutanyoe dalam blang padang mahsyar, geujak bela geutanyoe, geujak jok syafaat, ngon syarat nyang ka lheueh geuteuntukan lé Allah. Gohlom trok ureuëng laén bak ulée tutoe ka awai geuplueng Nabi geujak dong keunan. Geungieng lé Jibril Nabi ka geuplueng. Jibril, Mikail, Israfil geuseutôt Rasulullah. Sidroe Nabi, lhée droe malaikat. Nyan ka bak ulée tutoe geudong. Nyang phon ék bak tutoe siratal mustaqim soe? Umat Nabi Muhammad barangkasoe. Nyan ban trok keunan nan teupeue geutanyoe lé Rasulullah ban trok geutanyoe. Masa teukeudi trok lom. Geutanyoe nibak droeneuh, geutanyoe bak lom. Min ayyi ummati anta? Kamu itu umat mana? Nyan pang tuléh biya lam kitab Daqaiqul Akhbar. Hadis tentang masalah kiamat nyang na meutuléh. Min ayyi ummati anta? Kamu itu umat mana? Lôn jaweueb, min ummatika ya Rasulullah, aku ini umatmu. Na lhée boh peurtanyaan geujok lé Nabi. Nyan syarat bantuan. Nyan syarat keuneulheueh. Nyan bantuan keuneulheueh nyang geujok lé Nabi, nyan keuh bak tutoe. Sabab meunyoe teukeudi hana geujok bantuan lé Nabi, apui nuraka nyan kiban hi lé. Nyoe meuteut tutoe nuraka. Tanyoe tajak di sinoe. Lidah apui meutheun ngon tutoe. Nyoe tutoe nyoe itot lé apui nuraka dari phon geupeugét lé Allah. Padum treb ka geupeugét lé Allah Taala, meusigoe na tutoe ngon apui. Dub na tutong ka. Ateueh aspal tajak mirah tapak teuh. Nyoe tiep tapeugah-peugah teuntang nuraka ka. Kiban cara teuma. Meupikiran ka. Tapi taneuk piôh bak ata jih pih hase di nyoe. Chip na dua boh beda, ku tapeuhabéh, ku tameuseudeukah. Dumpeue sayang di tanyoe, keu droe teuh sayang, keu chip sayang teuh. Dumpeue sayang teuh. Nyan awak teuh taneuk jak teuh tutoe, nyoe lidah apui kan keunoe watèe ék. Na tamagun itu bak khanduri ka. Keunan tagun-tagun kuah beulangong ureueng droen ka. Nyan teutap udeb apui raya, hôi jak lidah apui lam beulangong itamong ka. Meunan cit apui nuraka. Andai kata hana meutheun ngon tutoe, nyoe tutoe apui nyoe watèe ék. Karena meutheun ngon tutoe, apui thèe sampéng. lidah apui meuglông. Lidah rot noe iék keunoe, lidah rot noe iék keunoe. Nan teumpat tanyoe tajak, la dalam terowongan api. Iya teuh ulée ateueh apui. Hang kupeudeh, ta-eu ilée trok peudeh. Bèk ilée neupeudeh bagah-bagah that. Ilôn pi gohlom ku. Geutanyong lé Nabi, "Ata'budullah fi dunya?" Meunyoe gata tapeugah umat lôn na taibadat dalam donya? Na, ya Rasulullah. Ka lheueh geupareksa bunoe lé Allah Taala, na droe-droe na goe idéh bak mizan. Gét. Pertanyaan kedua, "Ataubata fi dunya?" Ka ibadat na, idroe ka na ka peubuet desya lam donya jameun ka lheueh? Nyoe, ya Rasulullah. "Ataubata fi dunya?" Ka lheueh ka taubat? Ya Rasulullah, ka lheueh lôn taubat masa lam donya dan bunoe ka lheueh geupareksa lé Allah. Nyoe pat bukti keureutah nyang na bak lôn. Pertanyaan terakhir. "Atusalli alayya fi dunya?" Adakah engkau pernah bersalawat kepadaku masa di dunia? Nyan pertanyaan. Adakah engkau bersalawat kepadaku masa di dunia? Na ka meusalawat keu lôn lam donya jameun? Meunyoe tanyoe na roh tameusalawat, "Innallaha wa malaikatahu." Uroe malam na tameusalawat itanyoe keu Rasulullah. Meunyoe teukeudi na tameusalawat, barô jeuet tajaweueb. Meunyoe hana tameusalawat, bèk peungeuh-peungeuh keu malaikat maut inan geudong. Kok geutarek sigoe treuk, hana kuburan, hana soe tanoh. Geujak peungon lé malaikat maut, nyan lam kitab neupeugah, "Atusalli alayya fi dunya?" Adakah engkau bersalawat kepadaku di dunia? Man ka hana tameusalawat watèe laén ramé-ramé teungku, bunoe ka lheueh tameusalawat. Nyoe na ka jeuet seulama dalam buleuen Rabiul Awal nyoe, tanyoe lheueh-lheueh meugrib ka. Lheueh-lheueh meugrib nyoe na beurangkat soe jeuet. Nyan lheueh tasambayang meugrib, bèk ilèe tawoe. Aléh pi gurèe na, dumpeue na. Nyoe geutanyoe nyang ka jeuet keu ahli seumbahyang jamaah teutap. Inoe bak masjid ayahanda geutanyoe Teungku Syik, Teungku Haji Keuchik Leumie. Meuseulaweuet lah ya Nabi salam alaika meusigoe treuk, dang-dang tapreh Isya. Malam hana beuet, tameuseulaweuet antara Maghrib ngon Isya. Leubeh-leubeh dalam buleuen keulahiran Rasulullah. Ini adalah kado terbaik yang geutanyoe beri keu Rasulullah. Nabi, nyoe tanyoe kan tapeuringat uroe lahé Nabi. Hari ulang tahun lah. Yang selayaknya hadiah apa yang kita berikan kepada Rasulullah? Kado macam mana yang berhak tanyoe bi keu Nabi? Nabi nyoe ulang tahun neuh. Walaupun Nabi hana lé bak mata tanyoe, tapi Nabi mantong hadir dalam kehidupan tanyoe. Syariat Nabi mantong berlaku dalam kehidupan tanyoe. Karena Nabi neupeugah, "Hidupku, matiku hanya untukmu," geupeugah lé Rasulullah. "Udeb lôn hai umat keu lôn, udeb lôn hai umat keu gata, dan maté lôn juga keu gata," geupeugah lé Rasulullah. Sampai ngon uroe kiamat, lôn nyoe keu gata kon keu gob. Apa kado terindah yang berhak tajok keu Rasulullah? Ajari keluarga kita dengan beribadah. Pakat keluarga tanyoe, peugah bak droe tanyoe, peurunoe aneuk-aneuk tanyoe. Semoga mereka mau tunduk dan patuh terhadap wasiat Nabi Muhammad. Nyang kah wasiat Nabi? Ngon tajak beuet. Ngon jak beuet nyoe tanyoe ureueng teurimong wasiat Nabi. Nah, keujeuet. Dalam kitab Barzanji, óh watèe ka lheueh neupeugah teuntang kisah-kisah keulahiran Nabi, ka lheueh neupeugah teuntang bukti-bukti nyata fadilah ureueng khanduri maulid untuk peurayeuk uroe lahé Nabi, geutôb teungku dalam kitab Barzanji. Khatam Barzanji neumulai, "Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." "Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Kita percaya Allah Ta'ala telah menciptakan syurga. Syurga beserta nikmat syurga, kita mengakui semuanya telah ada. Kalau kita bertanya, untuk siapa Allah menciptakan syurga? Untuk siapa Allah Ta'ala memberikan nikmat yang ada di dalamnya? Jawaban yang tepat, sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Semua itu akan Allah Ta'ala serahkan secara percuma. Sa'du, untuk siapa? Allah Ta'ala menciptakan itu semua bagi umat Muhammad yang banyak bersalawat dan mengucapkan sejahtera kepada Rasulullah. Sallu ala Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Keu geutanyoe teungku geujok syeuruga nyan, kon keu gob, keu geutanyoe. Tanyoe teuh, tanyoe nyang tabuktikan cinta kepada Rasulullah. Bagaimana caranya? Cara terindah, cara termudah kita mengakui diri sebagai orang yang mencintai Muhammad, tidak mungkin bisa keluar sebutan yang banyak dengan nama Rasulullah kecuali kita terus mengingat kepada Nabi Muhammad. Bék beu-o-beu-o tameuseulaweuet, Teungku, meuseulaweuet beujai-jai. Ya, insya Allah Taala göt akai geutanyoe. Na aneuk teubatat. Baca seulaweuet, Teungku, beu le. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mah hana kucok aku bagi. Ibadat paléng mangat nyang ka seulaweuet. Nyoe bék meuseulaweuet-seulaweuet tok, sampai seumayang treuk. Tapi droe bagah-bagah that cok kesimpulan bahwa tu. Ngat göt seumayang beu le seulaweuet, karena ureuëng le meuseulaweuet leumbut até geuh dan trang kehidupan, beureukat udeb, Teungku, insya Allah. Tiep uroe jih takhanduri maulid ju, hana payah preh Rabiul Awal tadi. Tateubiet teungoh beungoh bak keudè kupi meuteun, na ngon geutanyoe, teujép ié bersama. Na péng geutanyoe meudua boh glah ié untuk tajok beungon. Ka jeuet lôn bayeue uroe nyoe. Lôn khanduri maulid uroe nyoe. Tabloe eungkôt puwoe u rumoh, niet nyan untuk tapeumulia Rasulullah. Karena Nabi neuyue puwoe makanan nyang haleue keu aneuk. Taingat, peue neujak bloe makanan nyang haleue, peurintah Rasulullah. Berarti maulid jih, nak mandai kata hana lahé Nabi Muhammad, na taturi haleue ngon hareuem deh. Hana, Ngku. Oh, mangat agoe ingat maulid Nabi. Kan hana mangat barokon, hana tateupeue. Hana tatuoh. Hana nan bak geutanyoe. Makanya bék jiôh tanyoe deungon beuet. Syedara-syedara meutuwah, teungku-teungku banmandum, nyoe jeuem poh 11 kureueng 15 minét untuk tatôb acara nyoe. Nyang peureulée geutanyoe bayangkan, geutanyoe renungkan, kehidupan Rasulullah dari awal mula datang hingga dengan wafat Rasulullah. Jangan bayangkan Rasulullah itu orang yang hidup bahagia sepanjang hari-hari yang beliau lalui. Tidak sama sekali. Sedih kan? Nyan taingat kisah-kisah kelahiran Rasulullah, perjuangan Rasulullah. Sang Teungku mubu hai tapajoh. Han tajeuet éh. Andai kata geutanyoe taneuk éh siat taneuk istirahat. Meunyoe geutanyoe hadir deungon perjuangan Rasulullah taingat-ingat karena na geupeugah lé gurée-gurée teuh. Nyan bak taéh deungon gurée tabeudôh lom. Hana cocok sang. Kalau seandainya kita lewati hari-hari yang tersisa, kita membelakangi amanah Baginda Muhammad. Jadi, Nabi tanyoe, tapeugah singkat, Nabi tanyoe lahé Teungku yatim. Asyaddul yatim, seberat-berat yatim adalah anak yatim. Yatimun la yarau wajhal abi. Mereka para yatim yang tak pernah bisa melihat wajah ayahnya. Di antara aneuk yatim nyang hana kalon wajah ayah adalah Baginda Rasulullah. Maka meunyoe na di antara geutanyoe memang ka yatim deuh, ataupun aneuk tanyoe ka yatim, jangan bersedih. Yatim itu bukan kehinaan, tetapi yatim adalah salah satu segi kemuliaan. Buktinya Allah Taala meyatimkan Baginda Muhammad. Hana hina Teungku aneuk yatim, aneuk yatim adalah kemuliaan. Walaupun geutanyoe kon Rasulullah, tapi bak saboh sagoe geutanyoe ka meuhi rot sama-sama yatim. Pakon man geupeuyatim Nabi lé Allah Taala? Pakon geujak peuyatim ayah? Pakon geupeumeuninggai ayah? Nyoe le that hikmah nyoe. Bék na ureuëng jak tudoh Nabi Muhammad watée geudakwah ata geupeurunoe lé ayah geuh. Meuninggai nek, bék meudaleh ngon nek, meuninggai mak, bék meudaleh ngon mak. Hai syaram dua, ayah-ayah, bunda-bunda bandum. Detik-detik kelahiran Rasulullah, na peuet droe ureuëng nyang memang ureuëng nyan dalam sejarah ka wafat, tapi bak malam nyan geukeumbalikan lom lé Allah Taala. Ha, meunyoe tadeungoe lé geutanyoe, na Aisyah, na Siti Asiah, na Siti Hawa, óh lheueh nyan na Siti Maryam, nyan lagée neupeugah dalam kitab Barzanji. Empat manusia perempuan, perempuan pilihan Allah Taala kirim. Kiban cara geuhadir ureuëng nyan? Semuanya mudah dengan kehendak Allah. Dan na peuet droe manusia Teungku nyang peungon Siti Aminah lahé, nyoe tapeugah singkat. Singkat mantong tapeugah sabab watée tibacut treuk, lôn jana lôn piôh ka bunoe. Kalau lôn peugah nyoe, tapeugah haba bacut dah. Ha, teuma lôn kalon ureuëng droe neubi. Ha, meunyoe teukeudi that meunyoe lôn peugah, lôn jak ulo-ulo droe neu. Artinya, ka barô neuduek ka teuyawoe, lôn peutheun-peutheun. Ha, ada hai teupeudeuet. Ha, bacut-bacut. Lagée bunoe tapeugah, lôn keuneuk peugah lôn sakét. Teuh meurumpok ngon Rasulullah malée aku nyoe. Habéh ôk sakét dikah ka kunyéh hana mo. Geudhôt teungku. Maka jeuet minta-minta alasan. Nyang sakét badan, lidah ka hana sakét. Ha, sabab teuka nyang teungoh tipu-pu. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim," uroe kiamat. Putra nyang ka lheueh geujok lé Allah Taala geutanyong mandum. Malam nyan Teungku na ureueng inong peuet droe, manusia nyang mantong na dalam dunia. Nyan nyang peungon Siti Aisyah, bukon nyang peungon Siti Aminah. Soe ureueng nyan? Nyang peurtama, Fatimah. Soe Fatimah nyoe? Meunyoe meutuléh dalam, meunyoe geupeugah-peugah dalam seujarah, geukheun keu gobnyan Fatimah Syam. Ureueng nanggroe Syam, ureueng nyang sangat mencintai Siti Abdullah, orang yang sangat mencintai Abdullah, tetapi Fatimah kon jodoh daripada Abdullah. Abdullah jodoh daripada Aminah. Hana kuéh-kuéh lu, hana teuntèe keumuliaan, hana peukeunong-peukeunong. Nah, hana cinta ditolak, dukun bertindak inan. Nah, jadi geupeugah lé Fatimah, meunyoe memang Siti Fatimah, meunyoe memang Abdullah droeneuh kon jodoh lôn, hana masalah. Neumeudoa keu lôn beuna jodoh nyang laén, walaupun gobnyan dalam keuadaan keucewa geuba watèe nyan. Ha, watèe nyan keucewa. Hana dendam, bukti hana dendam, malam lahé Rasulillah, malam lahé Siti Aminah, Fatimah neujak. Sahabat karib geuh. Oleh nyan, nyang peungon Siti Aminah melahirkan, nyoe lôn peugah ata nyoe, tanyoe ngat na seumangat. Ngat na seumangat bak tapeumulia uroe lahé Rasulullah ataupun orang-orang yang menyanjung, bukan mengagungkan peue nyang neupeugah lé Rasulullah. Han rugoe tanyoe. Lé ureueng nyan cuman geujak kalon proses Nabi melahirkan, leubeh bak nyan tan. Geujak peungon Siti Aminah. Ka lheueh neupeugah lé Aminah, walaupun Aminah até geukalon ureueng peuet droe bunoe, Siti Asiah, neukalon Siti Hawa, geujak peuturi droe ureueng nyan. Mudah nyan bagi Allah. Meunyoe hana tapeucaya ata nyan, Bu, dan nyang peureulèe tapeutrang kan, ureueng nyan kon burông, bèk neupike burông deuh. Hai ureueng ka meuninggai trok nyan kon burông, kon arwah, nyata geupuwoe lé Allah dengan keharuman yang bermacam-macam. Malam lahé Nabi geubuka pintoe langét lé Allah Taala, deuh ubena pakaian nyang na dalam syeuruga. Sehingga Siti Aminah gobnyan hana merasa sakit. Watèe teungoh melahirkan nyan hana sakét, pakon? Deuh neukalon warna-warni syeuruga. Neupeugah lé Allah Taala, "Jibril, ci peugah that bak awak nyoe, peugöt syeuruga beubereh. Ubena pakaian nyang indah-indah, ci peutreun that keudeh, ci peubereh that." Ha. Aisyah, bukon Aminah, gobnyan aman. Nyang keudua, nyang peungon Siti Aminah, nyang peurtama bunoe Fatimah, nyang keudua Suwaibah Aslamiyah, lamiet Abu Lahab. Ha, lamiet Abu Lahab nyang seulama hamil Siti Aminah, nyang kalon. Ha, Abu Lahab ada nyang deungoe akai. Aneuk keumuen keuh, adék ipar. Nyang keulhèe, nyang peungon Aminah melahirkan bak malam nyan, Ummul Aiman, pembantu nyang na i rumoh. Nyang keupeuet, Syafa'. Syafa' ini adalah orang dekatnya Siti Aminah. Jadi neupeugah lé ureueng nyoe bandum dalam ahli sejarah, artinya geunukilkan haba-haba ureueng nyoe lé para ahli-ahli sejarah, sirah nabawi, baca kisah-kisah Nabi lagèe tapeugah nyoe. Walaupun le khilaf-khilaf, tetapi lé geutanyoe tacok nyang mudah-mudah untuk tanyoe tapahami. Neupeugah lé ureueng nyan, "Tidak aku lihat pada malam itu kecuali hanya cahaya sahaja." Nyang neuthèe lé Suwaibah. Nyang neukalon lé Suwaibah, 'oh watèe Nabi ka lahé. Proses Nabi watèe lahé, Nabi ka sempurna. Bulèe mata Nabi ka lheueh keunong ceulak. Hana wiladah. Karena lagèe dalam Lamiyah Talib, wiladah dan meuligan ka lheueh khatan yoh masa na. Taloe pusar ka lheueh mukoh dan ka bereh, ka selesai. Oleh nyan, Nabi ka lheueh neukhitan. Luar biasa. Nabi neukalon u langét, jaroe Nabi teugenggam, hanya telunjuknya yang terlepaskan. Nyoe mengisyarah dengan bermacam-macam. Perjuangan Rasulullah panyang, nyang neuneuk mé lé Rasulullah adalah agama tauhid. Mentauhidkan Allah dan kedudukan Nabi Muhammad itu tinggi. Dan siapa yang meninggikan apa yang ditinggikan oleh Rasulullah, al-Islamu yu'la wa la yu'la alaih. Islam ini agama yang tinggi, agama yang sempurna. Kalau kita ingin sempurna, ingin kedudukan yang tinggi dunia wal akhirah di sisi Allah, maka tinggikan apa yang ada dalam Islam. Ureueng khianat, ureueng merendahkan Islam, ureueng nyan geupeuhina lé Allah. Adak barangkaban hayeue, tetap hina. Ka. Nyang lagak, nyang hayeue ka. Oh watèe baroe jih ureueng nyan kan cuman geukalon sagai, geukalon proses kelahiran. Geukalon proses kelahiran baginda Nabi Muhammad dan geupeungon Siti Aminah melahirkan bak malam nyan. Watée lheueh geupeungon Siti Aminah melahirkan bak malam nyan, peue teuma balasan Allah Taala kepada ureuëng-ureuëng inong nyang peungon Siti Aminah? Cuman peungon, geujak bi kegembiraan. Kon keu Rasulullah geujak peugembira. Mak Nabi. Meunyoe tanyoe tapeumulia Nabi kan brat lom. Allah Taala, óh watée geujok lé Allah Taala geubalah Fatimah. Fatimah. Fatimah nyang peungon Siti Aminah. Óh watée gobnyan dudoe meurumpok judo nyang laén, meulalui rahim Siti Fatimah, lahé salah sidroe sahabat nyang neupeucaya lé Rasulullah, nyang nan gobnyan Utsman bin Abdil As. Utsman bin Abdil As neutunyok lé Nabi, "Anta imamun liqaumi." Kamu itu akan menjadi pemimpin di tengah-tengah para kaum. Padahai gobnyan ureuëng biasa. Fatimah ureuëng biasa. Tetapi geubalah lé Allah karena mak gobnyan setia dengan mak Nabi, geubalah aneuk orang yang hebat. Nyang keudua, lé Suwaibah, gobnyan lamiet. Ngon sabab geujak peungon Nabi, geujak mé beurita geumbira, geupeumeurdeka lé Abu Lahab. Geujak peumeurdeka lé Abu Lahab karena bahagianya Abu Lahab bak watée nyan. Dan Abu Lahab karena geupeumeurdeka, dalam riwayat bermacam-macam riwayat, patéh ngon hana patéh, tapi nyan ka lheueh geubri rahmat lé Allah Taala. Dengan kehadiran Nabi Muhammad kafatan linnas, basyira wa nadhira. Muhammad itu rahmat bagi semuanya, jangankan untuk orang beriman, keu kafé teungku meurumpok rahmat. Hana meurumpok i donya, peue peugah. Nyan bu ié nyang jieb-jieb lé kafé-kafé nyang hana patéh Allah Taala, hana patéh Rasulullah. Punya ata droe, kon ata lahé bak nur Nabi Muhammad ti. Cuman diingkar. Kon inoe tok teungku Nabi geubantu rahmat lil alamin sampai trok uroe kiamat. Meusidroe hana soe tem tanggong jaweueb teungoh uroe kiamat untuk buka persidangan Allah. Meusidroe hana soe meuhadap. Yang berani berhadap dengan Allah, berhadapan dengan Allah, hanya Baginda Muhammad. Peue neupeugah lé Nabi, "Ya Allah, neubuka keudeh persidangan. Sayang hamba Droen, ya Allah. Awak nyoe cukup seungsara ika. Neubuka ju keudeh sidang. Keuputosan ngon nyata, ya Allah. Masalah syeuruga ngon neuraka ieu keu droe indreuk." Laén sidroe na sawaja. Ngon gara-gara Nabi geujak meurumpok deungon Allah, kafé-kafé bagaih meurumpok sidang. Walaupun lé geusidang bagaih na keusimpulan. Di meunan jinoe. Tetapi nyang keuneuk peugah na rahmat. Geubri rahmat lé Allah. Abu Lahab sendiri peue geupeugah, "Lôn nyang na aman tok malam Senin." Nyan asai malam Senin di Abu Lahab nyan ka aman nyan. Iya kana kueh na. Nyan bahasa tanyoe na kueh ulèe garéng na timphan-timphan balon saboh. Rahmat, rahmat peumerdeka. Beurangkasoe mantong nyang peumulia Nabi geupeumulia lé Allah. Ummul Aiman, orang biasa. Ummul Aiman. Putra balasan Allah Taala keu Ummul Aiman. Karena gara-gara mak gobnyan tawa dengan Siti Aminah. Gara-gara gobnyan geujak peungon Nabi bak malam nyan, malam kehadiran Rasulullah. Peue geujok lé Allah Taala? Allah Taala geujok kepada Ummul Aiman sidroe sahabat nyang paleng hayeue, nyang geuboh nan gobnyan, nyang nan gobnyan geuboh nan lé Ummul Aiman, geuboh nan lé mak geuh, Usamah bin Zaid. Usamah bin Zaid nyoe soe? Panglima perang pertama nyang geulantik lé Rasulullah di bawah kepemimpinan Usamah bin Zaid. Abu Bakar tiep muprang, Usamah bin Zaid pimpinan. Oh, berarti Nabi kan, oh, na piléh-piléh gaté ti. Hana geuteupeue Rasulullah tanyoe. Nabi dudoe teupeu. Ha, berarti kan geulantik ureuëng bantu nyan. Meutingat geutanyoe Rasulullah tanyoe, tapi na keulebihan geujok lé Allah. Sidroe treuk teungku, syafa'. Linto daripada Ummul Aiman adalah aneuk gobnyan Usamah bin Zaid, óh lheueh nyan linto gobnyan Zaid bin Harisah, sahabat nyang cukup saleh. Geubri aneuk lé Allah Taala dengan perkawinan gobnyan, Usamah bin Zaid, Usamah bin Zaid panglima perang. Nyang keupeuet syafa'. Syafa' ngon nyang peungon Siti Aminah, sahabat dekatnya Siti Aminah baroe jih. Geubri aneuk lé Allah Taala sidroe kepada syafa' Abdurrahman bin Auf, sahabat kaya yang sangat dermawan pada masanya. Nyan até han cit péng muprang, péng Abdurrahman bin Auf jok. Teungku, lheueh lahé Nabi, neupeususu lé Aminah beuh. Dudoe neucok Rasulullah neupeususu lé Suwaibah Aslamiyah nyang peungon bunoe, gobnyan pih na geupeususu siat. Adat daripada ureuëng Arab, troklah daripada golongan Bani Sa'ad bin Bakar. Salah satu daripada awak Bani Sa'ad nyan adalah Halimatus Sa'diyah. Singkat tapeugah, Halimatus Sa'diyah lagée tadeungoe-deungoe dalam cerita, geujak deungon unta capiek, aneuëk dalam gendongan, hana lé ié susu. Gobnyan ureuëng gasien, lakoe geuh gasien mandum gasien. Teutapi lheueh geucok Nabi geubri susu, lheueh neucok Nabi neuasuh, maka perubahan 1000 persen teujadi. Unta gobnyan puléh, susu gobnyan iteubiet lom. Ubena binatang-binatang nyang gobnyan peulihara mandum teumbon. Di sampéng teumpat gobnyan duek, ubena naleueng nyang anoe beurathui, nyang ateueh batée itimoh naleueng. Mandum ureuëng beureubutan untuk tinggai inan. Kon gara-gara nyan, Teungku. Kon gara-gara peue laén, gara-gara trok gara-gara geupeutimang Nabi Muhammad, gara-gara na Rasulullah sajan geuh, sehingga peue-peue laén rahmat, rahmatan lil alamin. Tanyoe beuna Nabi Teungku sajan. Ha, kiban makna beuna Nabi sajan, ikot nyang geupeugah lé Nabi, jaga nyang geujaga lé Nabi, sayang nyang geusayang lé Nabi, benci nyang geubenci lé Nabi, semampu nyang bisa tanyoe lakukan. Maka Nabi paling dekat, Nabi paling dekat dengan ureuëng gasien, Nabi paling dekat dengan aneuk yatim. Ureuëng-ureuëng gasien nyoe galak keu Rasulullah. Ha, bahkan Nabi nyan cit meunoe, jeuet bai Nabi, pat-pat nyang na aneuk yatim lôn yah hai, pat-pat nyang na ureuëng gasien lôn panglima geuh. Nabi kon ureuëng gasien beuh, bèk salah-salah andreuk. Rasulullah watée deuk na jameun geuikat pruet ngon ija-ija, geugantung ngon batée lagée dalam sejarah, geutawarkan di Allah Taala gunong meuh keupada Rasulullah, neupeugah Nabi, "Bèk ya Allah." Pakon barokon hana geutawar lé Allah, karena hana soe teupeue. Dua uroe dua malam Nabi hana geupajoh makanan, dudoe baru geuteupeue lé para sahabat. Geuklik Saidina Umar, nyan ban peujuangan Rasulullah. Óh watée ka geuteupeue lé ureuëng laén, peue teuma geukheun lé Nabi, "Ya Allah, ubena umat lôn nyang na dalam donya bèk neupeudeuk lagée deuk lôn, ya Allah. Teukeudi neupeudeuk, ya Allah, neupeudeuk lôn mantong." Nabi pernah neupeugah lé Aisyah dudoe, pernah berbulan-bulan Nabi hana pajoh makanan. Watée ngon Siti Khadijah jameun, watée ka bak ujong-ujong, nyan keujadian nyata. Ka. Umu Nabi 4 thon geucok lé Halimatus Sa'diyah, jak puwoe bak Aminah. Neupeutimang lé mak 2 thon, kheun Siti Aminah, "Muhammad, bèk terutang lôn deungon ayah droeneuh, bèk terutang lôn deungon keuluwarga ayah droeneuh. Neuh gata ka rayeuk, ka na usia gata 6 thon. Ummul Aiman, persiapkan putra nyang na beukal geutanyoe. Insya Allah, Muhammad, singoh geutanyoe tajak ziarah kuburan bapak gata, tajak ziarah syedara ayah-ayah gata nyang na di Madinah. Biar insya Allah." Nyan keuh ziarah peurtama Nabi. Nabi hana neutoh bayang wajah ayah, hana neutoh lé Nabi kiban hi wajah ayah nyan. Cuma neudeungoe-deungoe sagai ayah, walaupun ata nyan hana geutanyong-tanyong, tapi soe aneuk teungku nyang hana teuingat keu ayah? Soe aneuk yang tidak merindukan ayah? Begitu juga Rasulullah. Nabi Muhammad kecil usianya 6 tahun. Berjalan 500 kilometer perjalanan dari Mekah menuju kepada Madinah, 500 kilometer. Lam uroe tarek teungku jak. Makanan seala kadar, ngon unta saboh. Aminah duek di ateueh, Ummul Aiman neuhue neugantoe-gantoe. Rasulullah nyang duek di ateueh. Óh watée trok Nabi bak kuburan ayah, neukheun lé Siti Aminah, "Muhammad, ka trok." Watée geukheun ka trok, meuri pucat Rasulullah. Raut wajah na, tetapi ie mata Nabi berkaca-kaca. Hana teuntang bayang, putra, kiban hi kejadian bak watée nyan, kiban perasaan Rasulullah hana teuntang bayangkan. Neukheun lé Aisyah, neukheun lé Aminah, "Muhammad, keunoe na. Nyoe kuburan ayah gata." Tanpa dikomando, Nabi langsong neumeuteuôt. Neucruep. Neupeuduek muka di ateueh batée jeurat. Musok-musok na neuklik Rasulullah. Neuklik sabe-sabe. Entah apa yang ada di dadanya. Entah apa yang ada dalam hatinya. Dia sedang membayangkan bagaimana bentuk raut wajah ayahnya, ayahandanya, tiba-tiba yang terlihat hanya makbarahnya. Beuna ancô até Rasulullah. Weueh that. Klik Nabi, klik sabe-sabe, sabe-sabe klik. Entak ngon wafeuet keu Rasulullah. Sabe-sabe Nabi sigohlom wafeuet, watée geulewat antara Mekah dengan Madinah, meunyoe lewat keunan, Nabi sabe-sabe geuboh. Wa yabki wa yabqa man haula. Watée ureuëng geukalon Nabi klik, maka ureuëng laén juga klik. Karena geuklik biet-biet. Cara meudoa. Pedih. Kehidupan Rasulullah masa kecil pedih. Sampai ngon Nabi wafeuet pedih. Maka geutanyoe nunggu meunoe. Bék le that keluhan dalam udeb nyoe. Bék le that masalah meunoe, masalah meudeh, peugah meunoe, peugah meudeh. Apa yang kita dapat? Bukan cobaan yang besar, sabar kita yang kurang, bukan nikmat yang tidak ada, tapi syukur kita yang sudah tidak lagi kita lakukan. Nyoe masalah. Ka seupôt uroe, ka jeuem kira-kira jeuem karab poh 4. Ka leuhô lah. Nyang payah piôh bak jalan. Kheun Aminah, "Muhammad, pihak woe lé nyan jeuet." Ingat tajak lom. Keu Rasulullah, "Mak, bék tawoe jeuet. Taéh inoe simalam ngon ayah jeuet." Malaikat geuklik, Bu. Ubena batée-batée nyang na inan iklik mandum. Ubena binatang nyang na inan lam sagoe nyan imoe mandum. Karena mereka tahu bagaimana yang dirasakan oleh Rasulullah. Pakon tanyoe teungku brok akai teuh? Pakon geutanyoe lagée-lagée nyoe cara tameumike tabe-tabe? Pakon aneuk-aneuk geutanyoe, generasi geutanyoe uroe nyoe? Mereka sangat jauh dengan Rasulullah. Maka bala lagée-lagée nyoe macam tanyoe teungku hana toe. Peunteng that teungku tapeuingat acara Maulid Nabi. Bék ilée tapeugah peue laén teungku, meutapeugah hana jeuet hai teuh nanti. Padahai Nabi woe, karena ka geubujuk-bujuk lé Siti Aminah beudôh woe. Hana jiôh teungku woe, 2 kilo. Dari kuburan ayah leubeh kureueng 2 kilo. Na nyang peugah leubeh banyak. Aminah tiba-tiba neukheun bak Ummul Aiman, "Ummul Aiman, nyoe bunda, tapiôh siat jeuet, pakon sang hana mangat peurasaan lôn. Mumang lôn sang." Jeuet lé bunda, ka geupiôh. Aminah memang teugeujak dalam keadaan kureueng sehat. Watée Aminah ka neutreun di ateueh guda deungon Rasulullah, deungon Muhammad kecil, neukheun lé Siti Aminah, "Neuh, keunoe lé siat." Neubeudôh Rasulullah neuduek, inoe duek neupeugah. Duek treuk Nabi di sampéng mak neuh. Putra neukheun lé Aminah, "Muhammad, tapi jih neuh, mak éh lam leumong gata siat." Rasulullah neupeugah, "Jeuet mak neuéh ju lam leumong lôn." Neubeudôh Siti Aminah neupeurubah badan. Ateueh tanoh, Bu, hana tika. Hanya itu yang ada. Ngon pakaian nyang na bak badan. Neubeudôh Nabi neuduek simpan. Aminah neupeurubah ulée dalam leumong Rasulullah. I Nabi neukalon ateueh wajah mak, Aminah neukalon ateueh Rasulullah. Ie mata Aminah meuléng-léng. Neutanyong lé Rasulullah, Nabi hana geuphom, mantong aneuk miet. Pakon mak neuklik? Hana, hana. Ka lheueh lôn jak intat gata bak ayah gata. Até geupeugah ayah geuklik lom. Wah, keupeue teubakat woe mak. Nak meudeh keu taliwang lom meunyoe bahasa nyoe. Jadi geupeugah, "Muhammad, mak leumoh that neuh, babah lôn phét, mata lôn meuri hana trang. Sang lôn sakét." Ummul Aiman muphom. Ada sesuatu yang tersimpan, yang tersembunyi daripada muka Aminah. Aminah rupa jih teungoh brat that sakét. Man geusöm bak Rasulullah. Neucok jaroe cék Nabi. Jaroe Rasulullah, jari kecilnya Rasulullah yang sangat mungil, yang sangat indah, yang sangat lembut. Neugusok-gusok ulée Siti Aminah. Geucubit bak ulée. Peue geukheun lé Siti Aminah? "Wahai Muhammad, kalau seandainya na Allah Ta'ala mengkehendaki kita berpisah, wahai ananda, tabahkan hatimu. Janji Allah Ta'ala pasti akan tertepati. Lôn Muhammad hana kecewa, andai kata meuninggai lôn, lôn hana kecewa. Lôn ka lheueh lôn intat gata aneuk keu dunia, dan lôn ka lôn tusoe-soe gata, wahai Muhammad. Maka aku sangat bahagia dan aku merasakan sangat senang karena Allah Taala neupiléh lôn untuk lôn peulahé gata dan lôn ka lheueh intat gata bak ayah gata. Rasulullah geudeungoe, hana muphom. Rupanya nyan bahasa perpisahan ka lakée-lakée idin. Geupeugah lé Aminah, "Hai aneuk meutuwah, teruslah melangkah. Allah ada bersamamu. Adak hana lé kamoe aneuk, gata mantong na nyan. Seulama gata mantong na tajak-jak dalam dunia nyoe, lagée nyang ka lheueh lôn kalon ilôn masa lôn kandong gata aneuk meutuwah, maka alangkah bahagianya daku. Aku tetap ada di sampingmu, wahai anakku." Boh bak aneuk miet blah that SD. Bak aneuk miet umu 6 thon. Kiban cara tapeugah haba muphom. Hana treb bak nyan. Aminah geukalon ateueh Rasulullah. Geuneuk beudôh hai. Geucok jaroe aneuk mandua blah, geupeuduek bak muka, geupeuduek bak dada. Geuyue tikui Rasulullah, geuyue com bak talak keudéh. Lheueh neucom lé Nabi, Aminah menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Nabi gohlom geuteupeue Aminah meuninggai. Hana geuteupeue. Neupike lé Rasulullah, Aminah neuék, neuistirahat. Ummul Aiman ureuëng dewasa geukalon Aminah ka hana lé. Geukeusok-keusok bak bahu Nabi, hana geupeugah sapeue. Teungoh geukalon lé Ummul Aiman kiban cara geutanong nunggu sidroe geutangai. Nyang na ngon Nabi Muhammad, janazah ka teupeuduek. Ngon soe geuuroh janazah nyan? Geuilah daya lé Ummul Aiman. Hana jiôh deungon kuburan. Geujak cok kayée putra nyang na lham tan cangkôi hana sapeue that. Geukueh di sampéng Rasulullah. Nabi neukireh-kireh, karena geulakée bantu lé Ummul Aiman. Neucok kayée lé Nabi neucungke-cungke. Geutanyong lé Rasulullah, "Keupeue tatakueh uroe nyoe?" Kiban cara geupeugah. Geutanyong lé Rasulullah, "Keupeue uroe nyoe?" Kiban geupeugah. Dudoe hai geuteun até geupeugah, "Muhammad, lôn lakée meu'ah bak gata nyoe. Mak gata ka meuninggai. Mak gata ka geuwoe bak Allah. Tinggai gata inoe dalam dunia, tapi aneuk meutuwah na peue-peue. Na lôn," kheun lé Ummul Aiman. Geubujuk-bujuk, baroe geumoe Nabi. Antara percaya dan tidak, neuci bayangkan syedara meutuwah. Begitu Nabi neuturi ayah cuman kuburan, hanya 2 jam berselang, Aminah berpisah dengan Rasulullah. Baru 2 jeuem geureumpok ngieng kubu yah, tiba-tiba Nabi jeuet keu aneuk meutui, lam detik nyan yatim piatu na Rasulullah. Tapi Nabi hana mengeluh. Tegar. Geuteupeue lé Rasulullah tugas ini besar. Rayeuk that perjuangan mantong ukeue. Bak jaroe Rasulullah akan ada amanah yang sangat besar geujok lé Allah. Kan uroe nyan teuh, hingga deungon lheueh kiamat singoh. Nyang gobnyan geudeungoe bak mak geupeugah. Siti Aminah pernah neupeugah ata nyan, óh watée detik-detik terakhir. Geuceurita putra nyang geulumpo, óh watée geumeulumpo dalam masa kehamilan Rasulullah. Óh watée ka keuneuk tanong, geuneuk seumiyueb, geukheun lé Ummul Aiman, "Aneuk meutuwah, gata bék tangieng keunoe na. Gata tangieng ho laén." Iya lé Ummul Aiman kok han geubi tanong, hai aneuk miet. Ka kalon ho laén, gata tangieng keudeh mantong bah buet lôn gata nyoe. Neupeuseuk janazah bacut-bacut, neutanong lé Ummul Aiman apa adanya. Geutanda pat teumpat, geuboh batée-batée bacut geutôb ubé ala kadar. Geucok Rasulullah yang datang dalam keadaan yatim, pulang dalam keadaan piatu, dan pulang dalam keadaan yatim piatu. Sedih that, beutôi-beutôi sedih. Meunyoe pih hana udeb peurasaan geutanyoe brat jiwa geutanyoe. Meunyoe nyoe sejarah nyang seala kadarnya tapeugah, nyoe tapeugah cukup panyang that, deuh that nyang phét-phét laén. Tapi Nabi geuuet phét nyan sidroe geuh demi geutanyoe bék jeuet keu asoe nuraka. Demi umat geuh ngon bahagia dunia dan akhirat. Kenapa dan kenapa kita masih berkhianat? Bahaya. Dah Nabi geupuwoe, geucok Rasulullah geupuwoe lé Ummul Aiman. Geutok-tok pintoe, watée ka trok bak rumoh Abdul Muttalib. Neutanyong lé Abdul Muttalib. Paih neubuka pintoe lé Abdul Muttalib, tinggai dua droe ureuëng. Watée geulakée idin lhée, watée ka trok geuwoe Muhammad deungon Ummul Aiman. Peue neutanyong lé Nabi, lé Abdul Muttalib? "Muhammad, Ai na umum? Hana teuseubut. Muhammad, aina ummuk? Mak droe keuh ho? Pakon mak hana iwoe? Lhée keu geutanyong lé Abdul Muttalib, nabi nyang na di tikui, ie mata brek brok-brok hana geutueng peugah mungkin ataupun hana hai teubiet su na Rasulullah. Neujaweueb lé Ummul Aiman, Abdul Muttalib, neupeumeu'ah lôn. Aminah ka meuninggai. Muphom teuduek keu Abdul Muttalib. Ngon teuôt geujak geujak wa Rasulullah. Peue neukheun, "Aneuk meutuwah, lôn yah keu uroe nyoe, lôn mak. Engkau adalah anakku." Meuleumpah treb teungku geuuem. Hana geureumpok ngieng cit lé Abdul Muttalib. Meuninggai Aminah. Berarti Nabi sempat melihat bagaimana kejadian yang menyedihkan itu. Allah Ta'ala peuleumah ata nyan. Pakon neupeuleumah? Karena geupeugét lagée meunan lé Allah, supaya jangan ada sesuatu yang bermasalah dengan dakwah Rasulullah. Allah Ta'ala akan menjaga Muhammad dengan seutuhnya. Sidroe Allah Ta'ala, sidroe Allah mampu menjaga Rasulullah. Neucabot ata nyan mandum. Neucabot putra nyang na, nyang toe-toe deungon Nabi neupinah lé Allah. Pakon neupinah? Dan itanyoe ata nyan juga beumuphom, itu adalah sesuatu yang ada hikmah di belakangnya. Lheueh meuninggai 2 thon kemudian meuninggai Abdul Muttalib, umu Nabi 8 thon meuninggai Abdul Muttalib. Geucok lé Abu Thalib. Hana treb kemudian, Abu Thalib juga berpisah. Óh lheueh nyan meuninggai Siti Khadijah, le that macam cara meudoa. Maka, bak tadeungoe seujarah nyoe malam nyoe, di antara laén tanyoe bék lé takhianat, beurajin bak tajak beuet, meunyoe beutôi tanyoe taneuk ikot Nabi Muhammad. Jak beuet cara meutuwah, tapi pat nyang na beuet neujak. Nyang toe-toe deungon majlis taklim, toe ngon rumoh droeneuh beudôh neujak, bék neubosan-bosan droe. Keupeue tamita donya uroe dan malam, meunyoe kalau seandainya singoh bak uroe keumudian geutanyoe hana sapeue na, hana peureulée tanyoe buet nyan. Mé aneuk, mé peurumoh beugeutem jak beuet, hana treb-treb jibeuet, sijeuem, sijeuem siteungoh ka lheueh, lheueh seumayang Isya tabeudôh tawoe. Hana meucih tapreh beuet di gampông droe teuh, pat nyang na beuet tajak. Óh lheueh nyan tapeuleueh seulaweuet keupada Rasulullah. Meunyoe beutôi-beutôi geutanyoe tapeuingat uroe lahé Nabi, taingat keupada Nabi Muhammad, maka berikan kesenangan kepada Rasulullah. Kiban cara Nabi seunang keupada geutanyoe? Seunang Nabi keu geutanyoe. Seunang Nabi beutôi-beutôi seunang keu geutanyoe. Meunyoe geutanyoe tatem peubuet lagée nyang neuyue lé Rasulullah. Sebagaimana Fatimah, Syafa, Ummul Aiman, Suwaibah Aslamiyah, mereka telah membantu Rasulullah. Mereka diberikan keberkahan di Allah Taala. Bak watée nyan hingga dengan uroe kiamat. Semoga geutanyoe-geutanyoe ureuëng nyang sayang keu Rasulullah, geutanyoe ureuëng nyang sayang deungon peue nyang geuamanah lé Rasulullah, kita juga akan dimuliakan oleh Allah fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir dzunuba li jami'i ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yauma yaqumul hisab. Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika bi ta'atika bi fadlika man siwaka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma asturna bi sitrikal jamil fid dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna minat tawwabin. Allahumma ij'alna minat tawwabin, waj'alna minal mutatahhirin, waj'alna min ibadikas shalihin. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma wafiqna ala ta'atika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Allahumma ya Rabba Baitil Haram wal Biladil Haram wal Masyaril Haram wal Hilli wal Haram wa Rukni wal Maqam. Abligh li ruhi sayyidina wa maulana Muhammadin minna salam. Abligh li ruhi sayyidina wa maulana Muhammadin minna salam. Abligh li ruhi sayyidina wa maulana Muhammadin minna salam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Khalisna wa ajirna walidayna wa ustadina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat minan nar. Bi barakati nabiyika sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal musyrikin. Ya Jabbar ya Qahar ya Zal Batshi Syadid, khudh haqqana wa haqqal muslimin mimman zalamana wal muslimin wa ta'ada alaina wal muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas sami'un alim. Wa tub alaina ya Allah taubatan nasuha innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hanya Allah malam nyoe, di mana ada kekurangan, kesilapan, kesalahan bak lôn peugah, maaf beurayeuk, karena lôn juga manusia biasa, tidak tersilap, tidak terlepas daripada kesalahan dan kesilapan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.